manatu o manuia oe o lei me uma ma saunga le mu le soifua ma leola ia ili nei foi vaenga o le aso le ua matutanu mai le aso tofi ia po le aso lona fā o le masina ia i foi tetonunga le ua taunuu loutou sa folau i le vaenga foi le taua o le weekend ia po le faiuina o le vaiaso na ua aso faraile ia lo tatou o nuu o Samoa o to New Zealand o Australia ia manisi o Fiji mai pe aso fatasi o to ia si vanga nai ia le ni fo ia tunu o lo matu o no nofo mau ai ia maona territory uma ai tutuila mamanua wa territory na o le malo nei ia po le alavala le senga waso ma le faitaunga ioi ia ai le tatonunga ese ai foi numera ma le taimi fesui ingore taimi ai la ngota sia i tatou i le alofa tutubiloa ma le anga le leifa soro tatou atua ma foi tatou uaulia foi ma le manuia ma le ngā whaftai le nei vaenga o le aso le uwa tatou taimi ua afato nele tu la e lima ai po fia lava e masani na ho o iai le tatou po le tusa o le mata o le la po le moto i fo le la po le tu nevo le fiafi tatou te amata lava ilona amatanga e tatau mau no mea iso si tangata soifua te le fo i tangata soifua la tu te le tarieina le mea lea a oe ai ma u tangata Samoa po le ale tu inga fatutuanga po le atu inga ekalesia te tapua iai ilo ngota sia ma tatou Samoa le mea lea o lea langa fo fale a onga le tatou o mai ai ina ua fatala le leia i tatou e missionary na mamoli atu le feau ia pe o ina na amatai a taramoni a Samoa i taunu ua tu fo i nei ua mata nei le system tangata Samoa le bolimi o le soifua vivi i uia ina ese mea nganga i latou vivi i our system the same system tapua soifua tapua e o vai ia malulu mai o matou loto fatu nei foa i mai a le loto fo le loto lava e lele foa i mai a le loto fo le loto lava e lele foa i mai a le loto fo le loto lava e lele o matou loto au mata o e au mofi e ai ngalu e mai ya mama matou te oli ai foa i mai a le loto fo le loto lava e lelei foa i mai le loto fo le loto lava e le nei nau na watu i mai
matou i mea aleti no nei ia fia ya Yesu ma mea uma i lunga foa i maria le loto lava lele oa i maria le loto le loto lava lele io ele tua lo matu tamai po i maia se loto fo i maia se loto mama mo i matu io matu luai ono matu watu io luma ma lea loto fo e fa matala atu ia ti oe o matu se ma o matu leang pi ono le tuai lau au na o tabita na uia i loa le lo loto ona sala o fa pena lo matu o ngani ia ti oe ne tuo matu fa fetai i loa lofa tu loa i lo matu wola i uina pi o pā le tangata malana savalinga au lau lava fio e tu mau e moni le alofa tu mau lo anga lei lo fa pale i o matu tangata se ia o matu manatu ifo tangata i ona le anga mai loa ona fo i atu i ati oe talo tamai le ne yasu fio maya o lo wanganga pa ia tautua ma le aunanga o le awhaia nei ia mamana ma ia iso na o ngā i o mātou tangata. Pa i mailo wanganga, pa mamam fa mamia fa sa mātou whātou senga i o mātou se ma wha le tonu o mātou le ato toa i o ruma. Pa ngalu mātou le totu pa i oike riso lo mātou li man wha aula o te talo. Da tuma oe si i o ina umar le nei tautua le nei pō. Mo lo swafa Yesu ole ma wala awe. Amene. Amen. O matoloto au ngata o e au mo fie ai alue maya ya mama mato te oli ai for i mai a le loto fo sirma ne yo ia ai yo le vainga le o sile o le la uta tu manino pawale ne tatu te mau ai so tatu mapusanga ini o tatu se mani o tatu fale tonu olea au meia se loto fo pese se lau fatolu o lo fapea e faia mai tutonu o le lau tusi o le salamo 5 sumatasi le lau tusi o le salamo 5 sumatasi e mai ele foi upu na ona foi upu se fulu I think yes 5 sumatasi a lona foi upu septembro su e tulu le tuai
ia e faia se loto mamā moa. Ma ia e whaafouina se loto mau I totonu ia tia. O le aungani. O le se aisinga. O le loto ua whaananau. O le upu tau anau. Ia. Ao e whaia upu ia. O tawita. Pese lenta tu lena usua tu. Foa I maia le loto fou. Le loto la e le. O le loto fou. O le loto e le lei. Fai mai tawita I le tu. Paua leo le mea. O te au ngania tua ia te oe. Pa fou wina. Lutangata. Maia le loto fou. Ua mamafa tū wa ua ngasala. Ua whemei tau sanga ato. O nā tia tā vitala nā sala lea. Ile atu. Tau mawhaile tangata na nā. E leise me lilo. Oe mau leise me lilo. E nofo ala tā vita maona guilty conscious ia. Wa guilty o wa mafufonga wa nila ngona o tā vita na nofo mai. Leise me lilo. Ona o upo te talo kuia. Le fatu e pese lea. Le lau tusi e salamo e 5 matasi. Au longa fui upo se fulu. Le tu ai. Ia e whaia se loto mamā moa. Ia e whaafouina se loto mau I totonu ia tia. He begged. He is begging. Olea. Paua leo lona mapusanga. Ina ua iloa ua whaama. Ole te talo tā vita whai mai ina ua uma na confront. E ai foi e nā tano. Nathan. Ua confront. Ua senti e le tua tau ia tā vita. E fiu ena nā. Whai mai lona I e leo tā vita. Uma lona confront I e ai foi. Nā tano. Ona li liu lona ia mpapa ui ona tuli. Ua nofo le lefu ma afu le ia tala pe masani e na upu. E awhia ngai marona atu. Ua mamafa tū la ua ngasala ia te wai. Ua set up le to o lua. O pati sepa e alu na ia fasiotia. Ia whai mai ia le ava uria. Enta tu tilo le ia tā vita o le ale ma mafa a whai o lea ma whai na whai e tā vita. Why not? Oe ma. Paua lea o le me mapu e tatu. O lo tatu sala mō wha maoni mata utinu I le atua. O tatu se ma o tatu lea ma. Le titi, te le, o le alama to inga ansala. Sin is sin. O ne mita se tasi whape o ielin tama I ang sala li. O le ang sala. A le fe aula le amatata tu por kalame. O le foi tua le lo tusi le salamo le 5 matasi. A mausa temi tango le feitau. Ma nai ai fesi te leo na foi upu. Leo te vai atu le 5 matasi. Ia e fia. Se fulu maleiva ona foi upu. Nai fa lutala I lunga fa pia o le salamo a tā vita ina ua alu atu le perfetta o nā tano ia teia. Ina ua uma o nā luane o ia pāti sepa. Wa ai whala I ngana tuspa ia. Tasile me ta tauna o inai tātou au whaitau tuspa ia. Whalonga le language.
le mone o le aluane i le whapea mai wa alu ta mita wa momoe ma patisepa i le whapena o le ngangana na whatuspa ia au mai nate au mai ina ia ai foi taimi sa wani ngangana tuspa ia wa au mai sa o tu sa o mea tala e pio tala fuli le ua tutupu fulfulu o le tini ua tupu whapena o le ngangana whatuspa e tu sa ua popona o na susu ili ni upu a ai ala na utala no te whapea e au na tatou titilo i ele teimi tu sa o mai le ngangana whatuspa ia ua fiu ala tatou o tunuu ma le tatou tau nā tia le ngangana ina ia au mai se ua fiu ai le mwhene malamna mai ona au mai sa o lole i le ngangana le na ina ia tonu ma tatou a upula le whaongai i le mea lea ua a ngai nā tano ali tavita lea ua fesi umina no fon sia wansala lo le welo mana lo le tua na lua momoe patsi au lea mai tatu o ngana ia tu spa o ngana sa o le tatu te tunu nai ua e ui ane lale upule au mai ina ua uma ona aluane o ia patisepa ia e makuale malamala mai kama kiki talvo na oele tangata matua le ua e faito lua ma u tangata matua tau te malamala mai me ta o le aluane po le ui io e te au le fai mai ala setala a le ua famtala na ua lo mafofa le me ta o le aluane io ua momoe ta vita ua mai ua tō patisepa tilo la tatu iai le leilo tatu no nofo e au mai le tuspa ia i lalo le fonga ele mele te soifua ma o olai na i loro tatu taulangi fo le lem tatu ai le tusa ma tatu a mionga ma tatu wanga e fai ai le leilo tatu acknowledge o lea tatu te lalo le fonga ele ma fionga le atua isia faingofia ina e malamlama ma o manino io e tatu te si ilo lunga tu spa ia tatu tau langi o spa ia o pe lunga e na tatu ave ia le tatu le man la mai fainta na tatu manino ai tatu foi le ma fai ele tua soif ona fa se ina le meta ia manino ma malama tangata uma ia na fio Yehova ia malulu mai o matolo to fatunei foa imaya lelo tofo lelo tola lele foa imaya lelo tofo lelo tola lele foa imaya lelo tofo lelo tola lele semana ia mania ia le meo o le loto fafouina tino ia le tumi te whaalongo matauli mila le no tala no so atu sa mo ia outou o a mea o vevesi e le tatou malo o a ni mea o whaale tonu le atu nei matu tino nofo i lana taitai ia ngoto ifo le loto ma le mafau o le tangata. We are only human beings. We are only humans. Nau tātou o ni tangata ola. Io e.
Mela le fai mai le pese. Se au mai se lo tofo. Se au tātou o tangata e iei le temi e o sofa ia i tātou. Ia. Iei temi e te whaalongo atu o le mawhai na control. Leita. Ia. O le mawhai na control le meo lea. Tuina nau. Mana o nao. O le mawhai na control le meo lea. O le mimita. Te le masani na utala no si mesi. Te le au tangata whai mai soli. Se te lo i tangata hui te wha i le ni o na winga mimita. But I am telling you right now, taluai o that since you and I are human beings, e le mawhai ma se isi o tātou o nā ese marimea lea, o lea, e iai o tātou winga mimita, e iai o tātou winga mimita, po ai ala le tangata fōle le whai mei te wha i le inion, o leo te whai te ore, yes, every one of us, e le mita, e le mimita lo se si, you're not a human being, e te le mimita loa, e le o ese, pato le tangata, le mela na e tā walman me o tangata i ele me o le wha tonu folau, control, yeah, o le tangata na te, o le si tangata, au na mimita i te vai toma tua out of control, o le si fui la tangata, e iwa le te mita te nofo ia, ta te langona au ta mita whai ai, ka ke whaalongo tua i to tono ta ita, ai, se ua kolo e ase mea, kolo e ase me I ke a maloka whaka, ke a mauka kau au malanga I lunga. O le control whai mai. Ni loe kangaka lo minika. Mea nā lenga tā ua me o tangata iai le meta o self-control. O le mea lea tango lai whaamatala le meta o self-control. That's wisdom. That's atamai. Esa. Awhulu te whai atu tātou te mimita uma, tātou te whemitai uma. E le ia sisi o tātou a saune le aonga sili lo watali, sili lo wafine pe tax, mai sisi o lo whanau men. E te whaatanga le ano, but you can feel in you, inside. We can feel it. Ua kokolo e ale me. Ka lola manpese. Ngai wa ai lola iai. Esia. Nga fuka kuka nga kau. Ale fitsosoan nia ia le nganga le atua. Tu lepa. Kakai lalu simea kau. Kakai lalu. Iyo. E whapena le fe au wha le nganga pa ia. E te whaalongo atua I o talinga. A tiny little voice. Tau le langona. Tau le langona si ta mai leo le nā. Tau tau fiofi. Tau tau fiofi le mimita tau. Le anga le winga na le nganga pa ia. Le winga na o tātou. E ato atoa I tātou. Melen tam whai Yesu o me laulangi tam whai whaamatala. Le atua li utino tangata. 100% God and 100% human. Yesu. E fiwala Yesu e tau whaamatala lona I tua. Ai ina uawa ai atu Yesu I le sa o mea tangata I e whai I le malu. Ewa. Ua out of control. Wala men whai Yesu sasa lo I whafoma mea ia matangata. Tuli whafo tangata I tōna whamata. Isia. Le nā la ua o mai I le tū tangata le nā o le atu. Same as you and me. Tu sa le leia. Tatu. Yehova ya malulu mai. O matolo tofa tunei. Oa I maya le no tofo
Le loto lava le esa. Le loto la le. O le mafaufau wa tamai. O lo mafaufau. My brain. Whawhewhia na whaonga lo brain. Whawhewhia na whaile ngā ruenga a lo whai ai. O lea, e pamu whapea, e minoi whapea. So, e wansa re kau ke ola, e ola whai ai. Ai whaonga se lo la whai ai. Me la ngai ka ua i e tau. O le whaonga se o le manusi. O le whaonga se o le iloa. A o e lava ia ma tatou uma. O le mea tā ua i o tatou loa wha tonu folau lu soifua ma lo watu. Pena whai atu. I lea i asisi o tatou le o langa ni le loa ita. Tau te whaita umala. Ona nei fo i na matua i. Tupu whai sau le fifia na nei. Lan mena whai. Na o tua e lunga kongi whai ko o savali lo e whafo. Savali se mai. Ai ina ua o savali ki tani na o savali mai pere sa savali. Ai na o savali mai limon awala. Na toi tuli loa mai a ue lau whana. Ia mai. Ta ua o le mea. Ue loe lo uatani. Ue le fifia. Ia. So, o vao matua ma whanau. Ile o toi ia tia ule me fule o tamwhai tasile upu ma whai. O matutua. O whaitai to rua. So, a whai atu rola i whatu ngon me whai ele whai. In order for me to say, just do it. I'd rather walk away. You know, to roll lunga moves, but it's pitai. Tu di loma ya, te fai se matutala, taua na so fonga maleo. Ya, fatu e se ua tali fatu san, famania o ele atu. Sorry for out of control utama. Ia, ole na, ole taua ole na ole o nei mea. Langa fa isia, fale a onga le soifua maleola. Every single minute. Fale a onga. E fale a onga se kone umaru soifua malo. E ora ta otoifu. E ora temi te tausami ai e te ai ai. E ora temi, lesi me whaingo fio soifua nga maleola. Le o fuatu. O le ofu leo te ofu. Na tale o si ua fine. O lo granddaughter. Lea ua whaua nafi. Mena le statu por kala mena nafi. So, lea ua whaau our very first one graduate. Mai le high school. Ya, le anga ia tu i le isi fo i la sanga o le suifua o ina. Ia tu le universite. Ia pila o si mea na lea na whaiaisia mātou tāla noa nei manifana. Ia. Le sino o le tāua o le mea safali mai a. Pona se pese whetau i a vela o whea o nei aso. O le ala pese. Au mai se lo tu fau. No safali mai nungan awal. No whamisole. O mātutu ata mai tima e se fo i o lato. So to me, ina o safali. Mawale e a fau mana mai tonu mana mai fafo mana mai tonu mana. Fape se le koe la haiki fo i lato ia. Ua le ngata whaitai tu lua, whai whanau. Ale fo a matawhai na voice me lato pine ne me. So o safali mena fape that's good. O se avanore li fo i mo. But the best part
o le mafeseseʻiga lea ina ua tuliloa mai a ma faatoʻisi ia ona o saulula iesu o le pese lea ioe o le pese e maua mai ona lyrics po ona upu i totonu o le lautusi o le salamo e 5 o ina e fatu me pese lea ioe au titilo atu o le tatalo a tavita i le atu faamagalo mai ana sala umi o lafi tavita it's about a year and a half year na lafi ai manatu a tavita i lilo ioe ua teʻi a tavita le latu ona tano fai mai uso vaai le lilo alu te faatoʻisi i le ise mea o lilo i le atu ioe God know very well from day one. Same thing with me and you. Emsemea. E whetawhai fo'i ma whetawhai la au ala tatu atu. Lau atu e lea, lau atu e lea taitai. Lei ma se me lilo. Lei ma se me lilo. I le atua. Pata meta ua. It's timing. It's timing. O le ale taimi ale tangata. O le taimi e loa i ale tangata. Ioe. E le pule o le taimi a. O te le pule fo le taimi oe. But only God knows your time and my time. Ioe. La lava le taimi e whapea tangata ai. So this is a good moment for me. Ioe. Ai tatu tele i ola i lumole tu. O leva. He knows every single thing. Manino le lei. Ioe. Tele o tae au foi la. Ia ele ai foi statu po kalame tae au. O tae au la le fto a fai lo le celebration. O le aso o le whaungo si ua finele. Ioe. O le aso luasu ma le whao au kuso ia e toea e loa. I le universite o le anga ia i tausanga lava le nei. So ile aila se tatu por kalame tae au. Au te loa. A tonu o le whaato a tautua mai ai le tatu por kalame ina ile le famoe moe o si ua fine tae au. For the first time, i mo tonu lava o le li o loo aing. Ele ni matu paonga mai i te leo mea matu te whaasala wina. Ai au atu awhitae o ele ai. Ia, tatu whiloa ila soa stona. Le fwela ma se mapur kalame fu ile marita maita i umua whanua tae au. E whai fo i ora tua no awa, tua ngia wa. Ia, e whapena fo i on tua ngia le ta maita i o mua whanua. Ia, e isanga special invite mo tae au. Ia, ole anga ia tu iai. Ia, a tonu pe iai pe le statu por kamtae. I lilo tu silafia. Well, I have to let you know ahead of time. Te whamaruru atu fo i na u whatoa whailo atu le telo te miu. Ono isi te miu e mo meo so whalafa. Ia pio nai tūlanga na leina tupu i isi tatu baanga whapena. Ia, pio na, o vai mai ai ua whai atula umitia fu tutonu. O le la e atu, le la e masani matatau ma ono mea, o na tala whea ngai malutu pa ia malutu mamanu. Ia, api o le ua o lava lava atu whapea. Ia, e whea ngai malutu pa ia malutu mamanu. Ua na uwhanongolongo i le lima iasi I'm not going to sky by please. Some water please.
O le tula le afarfitu ia o le maproklamasani ma le suga ia le fioga ia le ota ia a faapea le afarfitu ia i matou ia o le afana o le fia folelua pea folelua afartolu afarfā afarlima afaronu afarfitu is 5 hours difference ia na lana e taunu mai le tatou malo po le fioga ia le ota ia e whaau watu le mapukalame po le ampa polisi tula ia ona maroloila ia le ia ona o faisi isi fo i o le nei tulangi mo le vaitau o whaunga le vaitau le nei tu sa mo ua grandchildren ia e to tasi na whau mai le high school to tasi na whau mai le i le head start e aluanga i le kindergarten e vai le tāua telo nei me le nei atu i vai wha ngei lau la lango a le la io e whapena ia ai to a fia to tasi e samfia to tasi to lima o tuketa ia our grandkids o le e fo i graduate to nei to lua le vai sfo io to lua le sfo e sau mai le middle school alo mai le high school ia le bang matulua nei to tasi le sau mai le middle school o i sau mai le elementary e alu i le middle school ia pio o nai ia male si ua fina matua le ua anga uma mai le high school le la anga i le university ia pio e fai mai o leo te fai atu yes I feel happy I feel mita e le whapela tu te vai te fifi le muma a lo te fai i lo loto le fai tolo e ale mea pisea te ai lalo te tau au ai fai mai ale nganga o le atua control e sao pesi sel tala le me foi na me na le ona tatu maua me foi le ta o le fine tala tama te lo tasili na ma ma losi te le tatu tangata le me ka or kalkama e mana tala ile no mana ia ele ngata la kala le lo se me foi le ai o le control le tano tuai e nate tu te fui la lo le me le le tala noa ia matulanga lava fa pena e ele me te amatai e taualu tu e tala no i mea ia e tau fuafua i ele tala noa ina ua ma e arsi singafu tu te loa o tu sam o talofa i si malo o lo tulai mai na fionga i le pale mia malana kapeneta io meo le mea fo le masani tatu tala noa i le upu fo le utusir salamo le fai mai e whaasanga e mata i maunga. Te whesiri la ia. La me whaasanga i maunga. A tau le maunga. O le mea maualunga. Ioi. O le mea maualunga. Au lela whai mai tu sipa ia. Tatu te whaasanga i mea na. Tatu te whaasanga i maunga. La mea len tatu whaasanga i maunga. Fe mai e o mai so soani. Really? E o mai so soani.
tatou whaasasanga I mea mawarulunga o loo manatu nisi tangata e whaatusa I ailo latu mawarulunga. E whaatusa I ailo latu loa ma lo latu watamai. A le whai meritusi tatou te whaasasanga I mea na. Ona o tusitala lava ia. Ma le foi tua o tangata e peru na tusia le salamu la tusile. O le foi tua o tangata ia. O le latu wa ai. Ma le nofanga na tusi me le tusi pa ia lea. Na tusi mai I history. Po tala tuu. Po tala. Ma le sio manga fa e peru. Ioe. A tusi malai o le hari sio manga fa e peru. Fai mai mawhauwhango tangata e peru. O I le maunga. E mauai lo lato kutua. Lona winga. E fai whananga kukirikilo. O le kusi mai I le vaai whaatusi tala e peru aia. E tusi mai I mea o lea sio miai na ia. Lea la I le teritonunga fo tatu po kalami. Ana whaapea foi la o le tusi tala I e tusi mai Samoa. E le mwhain whaapea mai tusi tala Samoa. Whaasanga e I maunga e o mele of soson. Ai sea. Never in our life. Se mga na ina utanu watu tusi pa ia. Tatu iloi whaapea o le atua I lunga maunga. E le o le foi tua na o tatou tangata Samoa. O le ana mawhauwhango tangata Samoa, ina ua taunu utala le. Ese le mawhauwhango tangata Samoa, I mea na whai mao lato atua. Ioe. Le ropen whapea I Samoa, whaasanga e o mata li sami, whaasanga e o mata li ulu. Ai se alanga whai o mea tausia ia soma. Pe ana whapea. O le si mai, e tahua mele o te tala noto I Samoa. Pe tai o le foi tua o tusi tala e peru. Na ia tusi mai I le foi tua. The background. Ma le vaainga a le tangata e peru. Whasanga e o mata I maunga. Ai a whaila o le atua le lena mai I le tusi tala. O le atua le o sauli uti o tangata I a Yesu. Nala me kau whasanga I munga. I se kai minka ku ngofo aka ku o whasasanga I le Mount Vaya. I se kai minka ku ngofo aka ku whasasanga I Mount Fito, Mount Fao, wa umamau. Never in our lives. Never. Isia, langa fo I le o vaenga na o soifuanga maleona. Ele o vaenga na ele o ina na faune tatu o le se fo le tangata la tau ma fai ma tu stala o le mele. La tau na ola tu ingas lifestyle. O whailoa I malolatu o tua I lunga o le maunga. Lela ele upu lea, whasanga e o mata I maunga. Maunga e o mai ai le fisosoan. Tatu vai whasamo, ele ai. O le vai whasamo, tau te leo tatu whasanga I maunga. No, for what? O lea. E whasasanga mata o Samoa I le atua na whaia le maunga. That God created us plus the mountains. E tausa. Ele whaasasanga la tatou ni maunga. E whaasanga sao mata o le anganga o le tangata. Ile atua na whaia maunga. Mele masani anu whamatala ina le mele o le maulalo ma le maualunga. Samoa e mo ia te ua ela I tatou vaai. Tilo le ia. Ele sem tap sisili leo te whangai upu i o ngangana. Maulalo, maualunga. E whamatala e upu na e lua. Le whea ngainga le maunga ma le vanu. Le whea ngainga le maunga ma le vanu. O le vanu na te whaaya ea le maunga. Ioe. O le maunga na te whaainu ina le vanu. Esa. Whea ngainga le nā a le maunga ma le vanu. Tusa foi pelengi makie ai ese lua e alu la lo. O le taimi e te alua I le lua e te wa ai au tawha. E tau e nimo la wa ai lua. O le whaaya ea le nā a le vanu I le maunga. E te tilo atu e te wa ai I lunga. Meaning e maua lunga o le mau lalo le vanu. O le mau lalo o le alu le vanu.
o le nimo fo le na e fa ai le vanu le mo ai ale mo a to mai le tim o le maunga mawalunga nga tapu e ao le langi fauli mai o maunga pe afa afua o ni timunga holoto le tutusa walai ona le maua sei fesa ui puna fesa ui vai tatou i mafaufunga o tatou tangata lefa na i o lea tau te whaai i lunga o maunga ua paauli mai whaauli lanu piu whasoro ina laleu o le au ua mamafa heavy clouds ready to drop yo esa au fea mea te mo te mua e vai lunga o maunga te vai tu lunga o maunga pe o le winga na le maunga na te collect na te au mapu au le langi le fa mo le maunga e tō mai nā le timunga e whaainu le maunga le vanu fea ngainga nā le vanu ma le maunga e whai mai upo le tunu maulalo ma le maua lunga o lou maulalo o la walu le maulalo e wha maua lunga ina oi mena lina no fatu soa i le eise upu wha sa moa e tau o se maua lalo mo a u a e se pe e wha si pela ina wha penale yo e se mo oe le te wha fonfonga me te a o maua so te mi wha longonongo ai na te tilo le upu lea o le mata sili o upu ye lua e iai ono winga na te wha matala ina le maulalo a e loa ona e ola i se ola maulalo e maua o i lunga so o le mau lalo whaafia no te whamatala ina nau e te tatou te iloa lela in whaapeso o mai ia tono tatou palemene se o lalo e mawai malo o lalo e mawai malo apesili can we do that? Can we do it? E mawhain tatou se vai o Yesu le na whai mai el mele o le ui i ana maurano. Can we? Ioi. E ne whaingo fie. Nan tatou ala langa ma pipese na mea. Pa uar tangata e mawhaina o Yesu a mawhaino na nia no ia se ea o na se vai. Male tangata. E ia le upule na ufa. Nena ufa ngā mina amtanga o kalame o lea. Pa a tonu folau. O le tangata iai le control o le soifua mleola. Esa. Ioi. Tau te fiu e whaamatala le tuspa ia i upu wha tuspa ia ma le au tustala o tumu tuspa ia. Tau te fiu whaamatala. E le mawhai, esia. Nanga o tatou waia na whaua ele atua i o tatou nature wha le tangata soifua. But o le maua lungo mea ia iai le me tau o le whaatonu folau le tangata o lona soifua ma lona ona. E a whaisi te mi te whaalongo mai ia e tau. But in my mind, wa ai le mea natu le panela tau. Waisi a ka mea ngala kau rupe. E a fua mai la ilea, e iai le mea kau control. Whaatonu folau. Ia te mi e whurke mi ke whanong kwao kai ka kununga iei. Lau o ina le e tau i upu matala. Ai toe whawhangu mo, toe tā mea le longo taringa. Se so le, se vai le mea ngana se. Whio i whakongkong whalau a kau. O whela sa wen mena. That's God himself. Teimi ai whale tonu ai, o em whale tonu ai. Teimi nai pipi i mai ai le atua i atu. Through the Holy Spirit, through that tiny voice, hardly hear. Na, ese alanga i leo ke kele leo le lalolanga. E leo ke kele kaule la ngona le leo le nganga.
ngana tala to me umai te mela le wa le no pe pa ia le mas de afo le fenga inga le ale manu ma le mau wa umatu le fu ale na umatu nei le appreciation. There's no appreciation at all. No. Yeah, thank you. Le ai ma se loto whaafetai o tangata ua le mawhai na no nofo i lalo, pito i lalo. O le mwhaina ui i lalo, o le mwhaina se ea se e bai o Yesu. So la lalo wingo tispa ia ia tato, useless. Useless. Matua i pōngi sā lava tangata i whi au whatala lei. For i mai a le loto fo, le loto lava e le lei. For i mai a le loto fo. Ioi. Matua i le langona e tatou me leo lea. Si au maia se loto fo. Au le ale loto le e au mai. Nga o le loto fefete la. Nga o le loto fefete ina. Ioi. Musu e talia me ale lei. Na su e lole me le ngai tangata. Na whaatino ina le sisi ngā fua ma whamanapina le fia. Ono su whatau sanga. Nothing. Even an inch, a small thing, there's no appreciation at all. Ni ma se me te kau whawhetai ai le komiti whafoe. O le whainga malo, pau ane mele sa ili. Su e tupe. O whea me o abeli 5 miliona. Te le ne tupe naru ni whamoe. Ma tu whesili, o whea le mea e avi e whamoe mua le malo. A whea lo whesili na le lau tani atu. O le me ave i le wha mua le malo. O le tangata. Man. O le tangata. A whai o rautou whesiringia tu le epa maratu he chapipi. O ai e ave i le wha mua le malo ma le 5 miliona le ua whao ngā i le. Vai o tō. Aua tau te tau wha avalea ina le atunu. Aua tu te whaavalea ina le whaafofonga a Samoa. Tu sape tu te tamwhai e classified le whaamomua, le whaasenga le whaamomua, our priorities, alu o e whaimomua lau whaamomua i lau aina. Ma ai po le alau whaamomua i tono lau roto i whale aina. Aio e. Aua te nau e te sau e su e le whaamomua a le malo. E le lau whai atu. A tonu o whaalongono mai le whionga le li pari mia ma le malu fori. O le whaamomua le malo. O tangata. O tangata. E le whaamomua ina se whale mai. Io e. Le nga whai aling ka ngaka o le alan me whale mai. Na. Ai le whapela a le whaamomua. O le whaamomua a le malo. O tangata o Samoa. Then, o na whaasosolo mai le priority a le. Yeah. Kele ang kakumasangi fa pe ia ka mamai education mal health wa ayuto wa me o ifale ang pele ntangata yo wa me ko ke si fa mai pele ngaka wa me fa nga inga fa ke kele ma o wala papa ma o ko ma feo ai va ma pasi me pele ntangata you tell me yo so le whanau no mai mano. O lau lea aile i a mai se tari le malo. O le whamua mua le malo. O na tangata. O na tangata laia.
e include tai mea uma e ele melen fai nei ne ono sufa io mai o tu te tatu te la lafi le mele o le health le fa mo sam so se atu no ua le lalo lang e ne no ni tatu tu te lo tu le sile me se le ili tata io la fa lunga o le mea o le mai fai mai o tupe le tu te lo o mai ile atu no le nei trust me la tala le la fai atu io no tau no mai le atu no le nei o lo eli atu se o masina i America ai o fai ngaruanga knowing it can't work e o noa masou pepa fai ngaruanga ala o tanu mani le atu no nei ele ni o pepa fai ngaruanga neni mea io so mena tu te fatu le natura i o tatu ele vai tate se o mena o fai na o fa ngaina ia le social security le sangata ia le numela le sangata o te fai ngaruanga so I pay tax in my 3rd week here in America ale ta fa masani o te le loalu sta vale io no saua ma le mission o la mission no sauma o te tau malo nei te le tui fo ala o sau ka fa le lau tala tu me ia e tuti lo ele tala ole la tala no ia auto o io felo to ele lau sau nei sa ili sumla man fana io na mawalo lo wa no te fai ngaruenga ai o fangan o kele ke pe alu le deductions all deductions i la ngaruenga pe sauro ngope pe alu ngota le at least I did something for myself. Abele unya tano tu foi te olo ni natura mea. I te li ela tu New Zealand, te li sau ni America, te li sau fa pe a mea, te foi sau ni su se manuia mo Samoa, le ai. O tatu te pelo ngia fa longo tangata. Tatu tu ua le tu tatu wo I fa fo. Sa ili manuia o le tangata lava esa. Na. Ina ua tolu o vai aso ini o whaingaluenga tu sa ko kongira la checks ele saula lo ngo fakta sure tino sa wini yo e na lu le ngo o lo uso no whaini yo it sounds funny but that's the truth o wala ia ina ua maua saulo tutongi momo o tilo tu sole o wala lea Americano sa o alama tua ese male mea u whainga luenga I Samoa io ele seta la le faiatu ele ima I maua se te mina umiena una fono foi la tuni une ia no whainga se o ina fai ma fai o pepa no fo mo I mo pepa no fo numero te whainga luenga ala fa ko asau e vai la le taimi le me mali o le system mani ia ku to atele o tangata mai sia tunu e mai nei e ola I le welfare ma tola I e whenga luenga e iei le pia mpise tau loto fuafua e fua le loto I tangata nei o isi tangata mai le motu le pito le motu le tule sai o Mexico o le whanau tele o tangata nei. And both mom and dad, they don't work. To lima e ola umele welfare tamiti whanau. And I thank God. Yeah, I didn't go that far. Also, wala isi benefiti le atu nei. Never did. Yeah. So le tawana ale winga na tala ina wo tiro le tuni e ola a tose ainga ile fo ule le fengalu ale no so fo ni struggle lai fengalu ngai ring pepa ale so fengalu pay tax la lo le stangata ile ngol sanga
mai lo taxi me lo winga lo tala ta to e sa mo fe me tau te o mo fe me o le afo le tu wa fo le tu. That's understandable. So ia ta tu te toe alan fenga lu ngai ka ku sam fenga lu ngai malo na nga lu le malo ko e ka wola ko ka fa aua ta tu te o fe me o tupe o le afu si sina oi na ia le fa punga le di le mai Australia ua matua se lava le whaongaina o le afu sisina o le atunu. Tangata soifua le ngo ia mafi. Le saulanga po kalamfulu o le utanga. Ua matua se lava le whaongaina o le afu sisina o le atunu. Mela le no fomo ua matatala no atu mai atea. Le hanga te fia whamatala atu langa isia. No o neta o le luanga luenga. Ioi. Whawhanga ile ainga Mexico matamiti to tele. Ile afua. Ale alfale a onga le atunu ule nei. Be thankful that you do something to benefit others. Mai ole ata atoa le nasa moa. Ole soifuanga i ola nei. Ia manuia isi tangata ia te oe. If you know that some people got blessed because of you, it's a happy feelings. Ngana lo tala. Utala no atu me whapea. Tele tangata o le tunu nei. Na o pay tax e tausi ai o la tu ainga. Tele ta ua isi tangata. To tele foi la tu leo matimilenga lulue. Au tele ta ua o te ta ua aisia. O te fia whaia e lo loto i le tu. Ua. Ua yeso ua ngā. Isi tangata mo o mia so swani. Ai ko o mai le o ko le hita pipi ma fai mai o to fa nga le afu sisina o le tu ai ata to tu man malo ele afu tangata ele se la to sau tu pe to ia ko ke fa vale to ia ko ke vale umi le ko mai ko ke fa longo ma ia cha le se fa so atu ia to ile me e ala ngo fa so fa pesa mo le nga o tangata pay taxi le tu ne. Io, ale tu fe tu tolu o vai aso i Amerika o fenga tolu le lua o vai aso. Ke le mafu ita watu na mea. I liko po le lama tu inga fenga yes, I was there. Sa fenga luanga lava ele iei ni o pe fenga luanga. And iei la contribution under somebody's name. Ko kilo la o ko sa mo iei. Almost a year. Io, Musa ili ato se tau sanga whanga yoi lobe liko e no whai ma whainga ngai e pay any tax under my own name. Ia lena. O isi tangat. O isi tangat o lewa ang siksengi. Ang siksengi ngofo whale le they don't pay tax. Tu man le siksengi o mea. Oi. Ale mea o leo mai makalai mai whai mai o tofa o ngasi se tupe le atu o inga e whai i kukala. E ko ke whesili o wheo avi i whanau moa. Mai o kou. Ngā kanga ka whaavale valea la vai whesili na. Ia leo o tali atu. A o le tali mani malo. O le wha le malo. O le tangata ola. I le wha ngi health, ngi whale mai, ngi whale aonga. Ale o whamtalatu. E au mani whale mai pe alenga kai ave e mawai ko kongi o whale mai mkaka kausi mai mnana. E ave era yengi me ola ka o koe whale mai. Mo tangata. Se va ai le warfare tangata uma. Ka whenga ola tangata uma. Fa whenga tupu whina isia. Nanga o isi tangata mamai ina ua le eise loto fia le se ola fia. Awara ko mai ko te sisi o anga ile health, te sisi o education. O whea me whamoa, leo whai atu atu, leo o tali atu, o le ale tali. O le whamoa le malo, o le tangata soifua, o le tangata ola. Ioi. Ioi le nā. Ioi. Ia mai ngā whai ale sia ori ila e malalau mai whai melo overstay e malo nei. Ia leo whai atu, i ngā overstay e ia, leo ke pay tax.
Ioi. Se ko leanga se. Ko ke leo, vai, ko ke fiu ko ke mafau loko ni mea fa leanga ai fa ngamalo. Ai sea. E se sele motive, se sele motive fa ia au to mafaufunga. Ele lea au to loto, so se mafua anga fa e se tangata se mea. Pea no fa atu. O tau tam le au whaasala lau ia tu te langolangoina le hita pipi. O tau ia fia, o tau ia ai foi. Fono toe, tu ila epa li moni. O le fautuanga le tatu por kalame. Fai le mele ua fai le sa minsta o ngaluanga te tele. Tau te fai alon mele ua fai e olo. Tau lolo la ia lea. O tau wata mamai. Ioe. Ia olo na pa ua le palota disappear lo. Mea ngarka urka ngaka ka mai. Ewe. Ai leo pa uma tanga le palota ai mai valo mai ngutu lunga fali mai lo ku maka ngai lunga o peng faina. O la lafi ma fai se mea ngalu ai. Ewe. E ko a ke ia sa moro wongongo mai. Ko malo sierto e comeback ngala sa. Aru ko o mai le lunga wa oka o ka social media ya to. Ewe. Ko ke fiu e whaavalele aku ngu whai mai o wheo i ei au tau whaamomua. Wow, ko priorities le malo. Pau. Ko ke mai whesili makausanga i kelenga ko ngu whai ngu whawhenga whai ko whaamomua. Men ko whaamomua. Your pockets. Ewe. E whaamomua foi le fast le tangata soifua. Tangata anu. O Samoa. Ai whaamua o tau manava. Ia tumu mua o tau manava. Whaalelei mea o tau ainu. Eoi. Iwana. E sabe se. Le saunang por kalame lea. Le mai mawhesili mai. Oi o ko whesili ngi e whaamua al manu. Ko kei longi kaya ling ko whesili. Eoi. O ke mai ko mai au ko auto te mai tau au mai ni auto a foi ni auto malama de talo tupe ele lo ko finga woki de meole ole aunga e alenya nau le ele o le malo ia au mai ni la ngona o sa mo fa popo talo tupe ele tu fa popo ia fa malam ia facilita ngata o sa mo e fa malam la matu e sia ele se la to va no to no fa fon ele fa pe mai fo ile fionga le li pale mi o le ale taimi e ave tu le talo tupe pe iluma mai pe uma le fono o le ala va ko curioso ele va curioso e sia ese vai disi nga fu o matu nei fia o to fo ia ko ke o ma mai lipo ki sa mo famile ngi mema ko loko le nga kele ku ponga ua kulo eu e o tu te langa o nga nale masanieta tu por kalambe eu loko le nga fa pe le me fa pe yanga ma wingo ni tangata le au le kiola le fa fo eu mai fa mai nga o kala fa alongo e fa we lunga auto io ia le fa mat ya auto o to fisilingia o fa mo maro e fa mo le malo na tangata nu io a fisili fa fela fa mo malo fa fia ele fa mo na o se health ele fa mo na se overall me e si a tilo sa mo le ati e na o le atu mena taua na miliona ma le 2 miliona o roketi yeah to uplift the development of Samoa at the same time from side to side at the same time esa ele fa pe fa kali me le afo the old school development ka ko mai on first come first serve yo
le tula mai le malo nei e se foi la ia vai atia e fatasi sa mo ile taimi tasi o le atina e ngala le taimi tasi i o le nga e le fa pe aven me fa mo mo fa mai fa mo mo le e ala nga ko ke kele ko kala i mele o shoki fu ala au shoki fa le mai le ha le akala fa mai se o ko ro ko lenga ai le fa peng fa fi ka uri fa fongi o fa fi ka uli ai fa mai io na ko mai ngi fa mai ya fa mai nga ko ngi fa mai ko ai si mai senga aku senga fa mai lan mele ku pu senga lan mele ku pu fa singo lan mele ku pu fa ba ai o ko se le se aku o ngi vale aku o ia ko ke mai fa i ko la pisi io vai ka lao put the trash where you supposed to. Hello vai ako o le lapisi aku ranguku. Ya. Koke la le me koke le wa e mafai se kala le mafai kwale. Ele se el sa mo ele o se me ka o se la le ka o le mele koke le o tote le o ngai le malo. E mele o kole fai koke kau fa le anga le malo. E se le meta o le ngai. Ese le ya. Yo. Al me foi so le se fai ma va i for ka ka ya ke penga fa fe nga leadership. Penga fa pe ngala o le fa mo le malo o le tangata soifua. Mea uma health education me mo me tono lona inga o fa for na inga o le lotu mea uma. Ile ko ka wa ku fa pe yo e. Eu ko ke me fa ba le fa longo le tu fa pe ka ka ngo fa mai wa ma. Então fai o leng fu la ona vai outro o le 2 miliona nga ko ke pese 2 miliona amaka ma de 2020 before the election 2021 na mata matua o ko ke mai ko pese ai kala ke for ko le mama ke for ko le mama na ko mengi ko pese ai kala fu ko se mai menga ku ke le mama ku ke mai fa makala le me au mai le malo fo 1.2 billions billion mo se u ai tani to ao o fa pesa mo le io wala mala ngisi me ngai ku kam fa ia ana ku ke me ku kan ngo fa mi o local debts nga me o ka o local debts o como muso tau ai tala fuia fai atu banks de telo la ese langa foi o como fia lan melo ye sam ko fia le tala fuia ele finga tai le malo temine to e fai che silong to e mai lova le lua le finga ta ale ma fo ta mai lo kalia long ko kalia long o long nga lua e ma fai na au mai e vale le e sa ora pese ai le to e va ai al finga malo ise ai tala ko mai fale anga 5 milion ana le nga fai ngir fu ko ke loko ilata baba ai mama watu ile faonga ina o tangata kilo isir mali ia la tu na la tu lang wina le e o me ke mi lalo ke lang wina le pipi faonga te mo fo kilo le si mesa mo langon na lo fa no e tangata ngi e suafa ia tu le e pasai o sau fai mailan tala ile fai me fa pito le malo ile le mana ia o fai pule e mese fai pule o lato ile si singa fu ole no mat ko kilo ko le vai o le ko nga ko ai fesile tu ye le seringa le nga fella por kala la chama ino fina ngalo ina o le vala ulia auto ai sa ule kali el koi o le vala ulia o lato ele fa per a lava le kali le ko inga
ua lava le avea o lako makaifongo o fono whawai. O le wala aulia fo nao lato. Se kako, very stupid. Stupid. Kwa ule lobo feme o maika ngaka mangi loko fefeu whapea soli. Fefeu wola. Ka ilo ia sakangi pe whapea ko ngā loko soli. Ka ilo ka kene wa ia sakangi. Ala wa aile ka ngaka ia. Ae. Sem kwa sakangi uka me ani. Kwa sakangi ia. Ese vai wa avea lele kai fongo i fono whawai. Mau mai ei whai le whaupunga ua lea mana ia i la tau ele malo i le sisinga fuare. Se kako wa aila tatus i le makua vai kele o ka ngaka whai kikelingi. Ka ua lea le upu. Le nga fwoi ele tutusa uman le au degree holders. No. They are not the same. Iyo. Ele tutusa. Se vai ni o ka whapea so o whapea la whale ko ki kaule yo o se laude le o TV au whika ni yo o whapea ni pasoli TV a ka le ari o lo mana tu ya au ni misi se upu i lo whalong a umatu le langona tu e tu so le o te i le sau o le mea le fia tu ma le alu ai a pia se mea sisinga o le filifilia o lātou e whaima tai tai o whono whawai tai whono whawai i te kako wa ila kako samo i mena tu whetu i auto po o a upu matala leo mai lunga tam whi whaamalma whi o mai si whaamalma lama samo ki te ro auto a whaamalma lama tai whau e malama lama a whaamalma lama le povi ruru mai leuru le rope whetu e kaukuloa do you know tu le pasai lele fa pe e luru me fa pele lo pofi kwa malama lele pofi yo ile vai ni tu ngata ngata fa pe yo o ka ke iso le fa pe ka ina u ala tu fo le fasili yo fa pe sole me la ye ma wen au fa fasili yo toi no fala toma toi fa matala mai di lalo langi o la tu vai. Ese vela ko o mersi fenga palo ka o le ele fia ile le ave mo kai fongo. Fengi me o fa pele lalo langi. Sole. Okay, atalan por kala mela ka mangale. O ele ngode ni mafi pe merka la loka ko mai ngi vivi i mai si singa fuang e me fa ko va ele se kumu va pe to atumu ale fa pe ko ele ya le lo tango fa ali pe auto ali melo kamaro le video a fa ali mai o le temio to filau e tiarsa io le taimi foi le lenga o tui le tuputonga ma batula na va tui va uma le ma tui apai io o le taimi na pio taimi muri na nga fanga kula me lo kula epa fa sepa va ai lo tui le epa i le sisinga fu asa io e le ko e maua te taimi o mea ia au fa fetai sa mo o leala o tiklea me le fionga le li pare mi tasi le men nota e fia ila tu elang nangoina le malo e fia fa tai le tu e se no me mena ni fatu de tala o le ale priority le malo o la tali o tangata humans yo o tangata o le latu per so o mea la fia le to telo tangata nga foi le natural me o iu tu ainga
e tangata na ola le HRPP na lo na whaatanga le HRPP ala tu soringa tu la fono. Ma ave I fafu. Yo, to tele tang whapena. Ta saini le HRPP, ngai sia, e tangata ro ai. Tangata ro ai. To go through el mele. Na laki atu le mefo le le ka o le mele ku ke o fu ngisi. Laki atu menga e lako e fai kilia ele sao. E e so tu la fo. Oinga let ko winga le mele. Ya. E chapipi. E o mai te minei. E tu ma losi lango le chapipi. Aka ko ai. E makua ingo e vai mai o foringa I lungo me. Kua feika. Ia vai la auto ien makangar me. Favoritism o tangata na they did a favor for these people. Loans. Ia e fai le apipi mapolonga I tangata nei. E fai tangata nei mapolonga le apipi e sia. They owe. Ia Pawanga ko nga kanaka I piko lea. But everybody else. Kota. Tai vaya. Esa. Vaya na. Ika kan mako inga o New Zealand mele kota. La ko fa savali kiria la o. Ele through. O inga kapai. Kapai le nga ngofo mat kai kai. Yo ko vai la ka kusamo ye. Le kau kingo ele seli foi nga ferro fu le valele alu aka mai I Australia fam kala mai na ko inga o papastui nga la ku feo I fu ai kala nga le se la vor sula nga ku pen ko ngilong pas ku fa no ka ku sa mo me ale mai vangi ma kam fa mai le nga o le malu a o fa ya ina lo le palota. Just do what is all doing right now. Yo, fifia wo miselo fai le foi langa o se wo le o se wo panga. Yo. Tangata poto, tangata tamai, ua malololoa. Disappear. Ade pe malolo isi kanga kai o ki nga ai maka. Yo. Alo te o le challenge le te fight te manga te fese pa lo tala tamai ele ko kukule pa o ya kala ele ko kufie me ele ko ku limongi ele ko ku fo ia ka se fu le ngo ya le sa mai sa fatalua yo iso ku si tu la tu sa mo e lengi ka mai mea e te fetu le tatu o mai foi la ia le kalo ai o kilo mai ia nga I fo monga mo le fionga le kalinga le li o le ku la vea si ba ai o ko le mimi longa le tala le na fai le mai o ko le mimi longa le o ku I fai mai o ta paulo tanga ta sa ona la unga I o kele lopo fe me fa longo I pu kalinga so Why? Don't listen to the once or twice. Koe fa longo tolu fa o ko mala mai le message le na mai e la bia. Io. No fai mai fo o ko ka kele ko keli. I mo meu e po. Awa ngai me fe la fo I kongo parliament. E fo ngai me. Ia na file o fair refer il fo le. E fo mai I kai mingai. Ina wa fai ina oe le kule selele. Ina o e fai ina. Ne winga na upu fo e fo me ia. I tua atu oe man. Ile ingi finga uma fapea. Ko man lama. Ai o ko ke mai fa valea fa longo le tunu.
o le pe o tau fōringa o tau te nofo ma wha o loa le taua. Ia. O le upu le winga ngā upu tatu watu. O le wha o loa taua. O tangata la tu te wha o loa. Nera winga nā tala o le wha o loa. La tu te o tangata la tu te wha tupua. E wha tele ina me i tupu le taua. I tupu le taua. La tu te wha tupu fa fie. Wha tupu i tutu le afi ma i a mu tele. Nā tu te lo le e tu le epa. O le toi ina le o la vea. O le fai pule mai le tu malo le. A o la vea o le tau fu i le ainga o. O le whiunga le ni pare mia. A le o ngofo e whaolo a tau a le tangata e tau i le whiunga le ni pare mia. A le whalongolongo le le tua. O ia le whatu i le. Talo famus, malo se foso. O ia le whatu i le mea. Ele o launga mai se la vea fa pe fasanga le tau te wharongo i pumata. Ale nga ke whaia ma le iloa na mele whai. O ai la vea. E ke le whai ai si kanga ki pi whale o ngalua. Ai oso e whatupu le whaolo a tau la vea. Langa isia. La vea sa o i sa fotu. Whatu asui neia sa tau ele heita pipi o le lato i tu malo. Le ana no fo melo matua foi leo. O Kika Stowers. Ioi. Fai malo Kika Stowers. Ioi. Le na fao ne le tapipi ele fast. Il paro tane no mane. Le no fo mai ia o foi feito pule. Ia na. Ele le ko malama. Abai fa pe atu le pa te lo fai tau atu alo no mafofa. Ioi. O soa piki ana la vea. Ala vai tu i sau no anga la vea le ai. Ele o fa ku mai le mai fori ele o la vea foi. Ele o sko inga fa va valea. Ele fa pe o le amakua obvious la vale o mai le ngan sau fa o ngatu tonu le sau ai fai tau tatu. So kanga fai ma fa faura. Ni ke fika winga the difference. O lo la le ma fa fau. Ina o tanga fa senga upu na o ai. Le ai la. E poto alta malo la e failang tala. Ina ia. O nei la festas. O le fata uma. Ia. Ile fa fia poto o tangata fai kikeli. Ua watu ma le atamai ma le poto fau. Ua vevesi ai le pale mene o Samoa. Ma o mea fau ele se sere tala. Ele fa pe ata o le mea fau na winga o mea le e mafu. Na ala na vevesi Samoa ile taimi le nei. O le heita pipi. Ina ua latou le iloa me ta'u o le to'i lalo popo matanga faia ina o loe nofonofu. La te le iloa me na. Ale u te ia faia olo ma fale a onga ia te uto. O e whataitai le mena u faia olo. Ko olo pulo ia olo. To olo pulo. Aisia. That's a very good example. O se whataitai inga sili le ua faia lea sui lea u ona. So tato vai le lo o ta pena whaalilo. O ana ta penanga when he come back strong. Ole mafufonga na tangata poto. Ai le ore makua fai inga makanga ko ai pengi fai le ngau mai lungo le yo. Nga mo me fai le e munga i lava. Yo. Ata ya. Te yo sai me si senta tu link. For Imaya
tofou le loto lana ma elele mana ia ma peses ese manga yo le peses oi foa I maia le loto fo le loto ioi stui fonotoi HRPP au ngani ia foa ia tu se loto fo tu te maua lole loto fo na tu manino lole I mea o loto mawhai me eri tatu malo loto fo ioi it's a brand new heart, brand new mind is talking about the mind ele o tera no le fatu le oken not this heart the heart le mafofau ioi foa I maia le loto fo le loto lava elele huge cost to pay tasile upu peina mai fa lulu mai ai tala le le mai Australia huge cost to pay o le vaaiga na o le latou miti le na o le latou afoi o le latou vaaiga le na I le lumanaʻi o le ao I ai Samoa faafoga le mai o mafaufaga o le HRPP ma latou faasalalauga ia latou faagaina le upu it will be a huge cost to pay e pei o le latou o se latou moe mitiga lena ma ua tau mawhai ai e tau mate le lumanaʻi o Samoa o le a whaasanga tupulanga o Samoa I le lumanaʻi e whiangai ma mea nei tōngina o mea nei o ia whai atu ali le tasi tasi ma lua piliona ali ina tō ulanga tō whai ina matanga a tū whamoe e kongia no fatwala ia Samoa so se mea la vetala no ia to ina any word any single word out of his mouth yoi e sau malea e wha matala mai ai longa ka ngaka kinga ma o mea o mai tau tala I tangata nei ma ila to umai muli muli ta ia le to ina lea o mea uma lava nā o loo latu whaia ma sa latu whaia yoi ele ngata o mea na latu whaia o mea sa latu whaia mai o loo latu whaia pia soa losers o matua I mamā I le whaia ina matanga whaalua general elections whawhia I mo meo by elections roi foi toi mo se fu yoi tu ta tonu na tu Samoa e fiu tangata nei e fiu siueli leutanga o kanata o le seli leo le tio fo le tio uma lang ngoina to te fiu e fa matala ni me fa la ngai malo to te fiu o a me tu te tam fa mala malama tala le tupe ya na fa ya a fai o lefto a taulo tu fa longo de mele ava tala tupe I tua I yorna ai ko ke ko mai ko a mai le mele deficit malo tu fa winga na deficit o tele tupe fa nga ele titi tupe mau yeah wait your moment na o fa fola tu tala tupe na fto ato tilo yai ai o to te langa mai lunga fa matala mai yo na ko ke mea ko with your own opinions ele pasir tala tupe yo to mai to taula mai au to deficit ma mer tele tupe maua la titi tupe maua e tele tupe yo se kau fa magnifi mai au ko accountants o umar ko kaimi
po ano ko kau fa manam na me fa man ngau ka ngaka ngai ka la fu ya ko matangata ngai ka kong ya ko awanga ka kong ya ko Samoa ato tu mai fai mai wa ave share le malo le pule por le supervision ale treasury por official tupe a o fai to tasi la le fu ale no nei ma ai so se tupe fa allocate se mea wa uma le leina va ai ele official tupe le treasury o la tu e uma na fono le parliament se longa pasia mai o ale o to mai to ina lo tule por ko inga o le kai o le fil ko inga le kai o le ele ava e no wota mai fa tupe e ke sa ui pepelo fa longo le ku le se ko ka ko ngiu fa longo su tusi nobody like I said pa wata ngata na te tonu ya to na tangata na yola ita lafu ya oi matangata na e favor you used to do the favor to those people ale fa tu na en mon ma wola o tangata o lo ainga e fai ala no fai tu ai e mai la ika ko no I ka mele e ala e ole ko ke my own siblings si o so la titi o te fa vale umi o te fa vale umi pa longo me ya u te matua mama ya oi ile fa vesia ile o mai ia kanga ka fa vesia ka ku ngofo le o tatu dai ele e foi kai mi o ka ko ma kuang a makangal bu me kongole yo o mar kai mi o fio kia ko ka ku ma ko o ma ile o tatu matua ma ba ku uma foi la ku kai mi o ese foi tanga te o sa fa ile ta pipi nge ken yo o tatu tio men fa pe a meu tatu matua na mama o fa se tatu o tanga te fo yo o mai fo termine e o mai fo ya mala tu fo finga fo la finga fo ma fia le loko ele lea yo ma fia le loko langa ana le kala fai me ave share pule supervision le ese pule le supervision ale treasury yo o tupe ile 2 miliona na ave I tumalo tupe la ai le ese leo official tupe ai o pule tutu no fat foi o ma sa le nguto to ina le sa nguto ta malo le ona me o langa pule kukula nga fai ya sama kamalo le kiro kamalo au koe vai I foringa so yo poanga kala sau kam fai o le sifio pule kuku sifio pule kuku ko inga le yo ele ava e longa I loa me ka kupe sa o nga pule kuinga le ku wala sau fa me pule kuku sau fam kala mai le conflict of interest a fa ia tu ia longa kali malanga fa ngau yo balunga ko fia ole lo yesili ole sister in law lo natali ele longa se me fe alo fa ia ke fa ku sa mo le makau kia me fa ia ka malo le wa lucky le fa ia inga le palo lucky o to se atnu popoto sa mo ese ko waka mamai ese ko ke sensing ale me le tonu a fai na la ia ale fo ese nga palo ka sa mo ele me ale fo o fai mai se yo anga fai me ko fi ai ale me ko fi ale mon misam o ko pepe se I taunga tau le soifuanga wa fiu le mai le au le masinga fiu le mai le au le masinga pa wale me al masina fa inga se sulu mai le mala e o wale mai le pe yo
Tenga umar ko inga le. Te umar ka malo le. E o que au ka ku faru ko pe. Que au ka ku faru ko uma. Pe momua o pe momua ngai aka ke uma fa ka ke uma le mele. Langa ese sole loko le anga ali o ye ko nga. Ese vai uma le sisinga. Uma le le sisinga fua o ka se mana yo sisinga fua. O ka se mana yo. Ale sa ka lau mai fale ngala ko fa nga fa kingo mai ka longa mama. Very childish. Mea ka mai ki. Awa ko ang fai keling ikaw sangan ko ngofoi. Ko ako ko ngofoi le aku. Le o fai se men ka wa ngani ko wa malo. But let me tell you one thing. The HRPP and all of you supporters. Compare le fia le umi tau sanga. Compare le umi tau sanga o tau no fol malo. E le o le matango fie le na o iai netu. E le o le tua inga matango fie le na te tau ona iai Samoa. Ioi. Lenga foi e ser ko fa momuan fai. Ese ko fa momuan fai. Ioi. Ko mai fa momuan. O le ale vai te mi o lenga pa u maulalo ai results o kamikiao. You tell me. Ioi. So ia ko ke fia lau ai male amen ko fai. Ko ke le fai ni pa. Mo ia. Ioi. To te le fai ni pa nga oko. Nga sai fo ia fia me. Nga sai umala tu ile te sa fo fa semele. A uo ese ina vai atu o le va o mala le mea. A ka ko wo ia fa pesa mo mele. Ia ku rola. Ko mai loa tu le pa e sa ropi o lau ka loko me ki fai mai o to yo vivesi le tu o vivesi le tu. O ia fa vivesi le ku mai le ko pese. Makanga ia. E ai masesi o fia ku yo ko me. O to ia tu te fai mai awangi o ko e fesili. Awangi ko e fesili. Po le harfa mo al malo. Awangi ko e fesili. Isia. Nanga ko fesili fa penga. O ko fei ka lo mangingo me ani ko fei ka ma ko le o atu. Ke fafta ia u e fai pule o le matou tu malo. E mo i fo ia e pipi o masisipa. Ia le no batu sa no fo mai o le matou. I mea o le fu ana fai. Fai pule o fale alupo, yes. O fai pule sui malo a tuto tasi, yes. And so mai tu loto i mai. O le koe inga lea. Mare ko a koru le the three stooges. Totonu lea. Kwa lea ungongo koe se mea. E a fuesea. Ka se uli pako i o loko ngi kangaka. Ka fio lai pe nga fape ka ke ika loa ka liu kangaka ka liu me furi le ai kangaka. Ka fio lai ni kelun kangaka wa ai ngi kangaka. Pe koi foi. Pe nga fape e leanga te lolo ta liu ta ifau. Ka ke liu maile pe a fape fo fa ke le inga lu. Ka fio lai se kelun kangaka u ka ngali era uri isa. Eoi. Hape na winga isera. Foa i maia le loto fo. Le loto lava e lei. Foa i maia le loto. Au maia se loto fo. Ioi. Tatou le lifta i whau waia. E maua lo tatou le loto fo. Kaku le liu kai whau ro kaku ai kangaka. Ioi. Te talo le nā, te talo e fo i mai le loto fo.
ana ua ise vai le levana e ita e te ita ita i le avea oe ana nga kau kingoa i aku ngai kau kingoa ia Samoa ki le fialu lalo i ke interview o ese kamagaka ngai lalo lau kai inga o inga ka mai ki o ke ala koi ba u kai alo e fai tau e skelu e tau suma fa the whole chapter na fa mama please ka ua le meo le tangata loto mimilo loto fefete o koe kisi lau kau sanga karunga maua pule o kai o fono whaavai hao le kei kai rau ai se manaia mo i ala utala ke loa o lo fai tutoa le ile ala o malo pe anga e koe sau fai mai i nei tilo tangata o le ke loko loko i me le whainga o mea au ko ese le ko ese momoko ko fai me le vala uria o ko ka ingo e ka ingo e pa ko fia kama amikele ile ka wa kuang invites ile ka wa kuang ngamea ku alunga maki angi kau se mo anu ka o me ka ngan ele o ngo fo ai o ko ke manga ambia ko ki kilo la sa mo ngai maka nga me fengi kan he aku kai o malo ku ila mangua kalie ia ese vai le manga ia mana ia recognition hey ele fanga malo tu ila manu kalo fai at the end of the day at the end of the presentation o inga fai mana ia o lua ele malo ka ia ku pe fa ka fa kwale la ko al mufaka ele singa manga ia ia ilo foi kama ki fai fe au ia le fia le sau fa o lol mang faka e sau fa ka fa ko vai la ka ko ele ke lo fa longa foi ia la tu si ka ku fa long se kala po ki ke ele afe ka la Amerika o ki ke fa no longa ina ba yo karsia ia ki ke ese iloa ia le atu fa ma aina o le tangata ua fa ma aina ele atu le loto le mafofa ewe karsia ki ke e mai le kasi la fe fa lo le maro tu le manu ka lo sia ki ke yo ki e mai mal pua nga la fa ka fa lo nga nga mal yo ele fa penga fa o mer pua yo te ia mafuri pua ai ele fa sis ni ti fu ko fa pe le na fa o le ia si man fata ia salu ku ia por fa pe si senda ku le message le yo uia mea ku uia le mea o le kaufaleaga e oa i le Paul lena fai le Paul lena fai a le banga faafai lena faauma i le fuʻa o le upu lena faaogā e tamaro lea mana faasalala ua faatonu e le lipalemia o laga faakuguga ga ave pule tutuu ia o le galuega le ao galuega ia matou e faasalalau matutia lagolagoina ioe e tele fape saua mai lunga lo fa valea mai lunga lo fa fia poko lunga le tu ma ko fofo le ai e se lo fa fia poko e se me ka fia poko anga e fai mai lo fia poko mo ki kalia inga ai ke fai mai lunga lo fa fia poko ke fa fia poko lo kanga o anga ki ke liu e o ki uma e me pe mo fa fia poko o angi mega e fai lo kai ni liu le fu uma e se fa fia poko le ola ai ko nga kala ki fa me uma le Paul ko o
o le whakaunga la uri ka i lima se lau ka la le fon whawai ko kongi ai le corporate table al fast. Ko sila o kui. Ele vale, ele o kui vale ale tai o le malo. Nga ke le whaia ko akasi se mea. You know why? You know why? Se lele. La uli al mali to learned a lot from you, from your leadership. Bad leadership. Yo. Ele whaaduaina e lauri al mali toa. Mea leanga na e whaia au e tulai mai le maro. Ia ilo ala mena. O le pure tutula. E lata lo fo ia lauri mena. E whai sao toala po kalame, please. Get away from that. E whai sao anyway. Pe a ova ai atu. Wa taula talata le meta o le pule tutu. Ai sea. Nang fa fa tlo talai le fa pe fina tango mai ba mia lo katua pe fasiokia. Eu fa ya tu le. Mena fa o tala. Ai sea se e lo fatto. E lo fatto. Io e lo fatto le fetu na ile na ile. Le ai sola le ko fa le tu. Sola. O lau manu lau ti e ti neia mea na whai e isi tangata. E ti neia le mea tau tama a inga a Samoa. Na ata mea te mina li umina sa whai le whampupare mi. Na ata lo le ava i tama a inga. Lo fesui ta ia. O ao le malo. Nei nane lo toi lo le e kele ua e manatu e ave ese mea ia. Aia. So that was, you trying to do. You're trying to build your own kingdom. You feel like it's more lang feel mena na mo mai seina. O te vai tua e sa fai me tai ma leader so le malo sen komis. Yo, ela ko lo sa mo kam fai fa komisi sia ka komenti. E ke le ko awala tu le pa. If I were you, ko resign mai tu malo. Aur ko ku malo foi. Se ka kalia sa ma ko ku wala lo. Yo. Leanga ua fai ua fetu ua le atunu. Majority o Samoa. Le li urupo o le fai melana por kala mei le nga ke fa le anga le pare mia ma le fenga malo. Le ua fa mana mat. E le mafaina na ele mafaina nga toe fa luaina e le lauli le marito. E le pare mia o il timini. Ia bad examples i le leadership na ola mai ai moto sanga tele. O se pale mia vai le pare mia o Samoa, ai to ui i mea na ui mai lalo fa malu sa ile. Ale fa atu por kalame o le taimi e fa atu por kalame ua tata mai to inga mei fa sawa. La o fionga le li pare mia. Ele e se male lang ina le malo. A oe, ua tatauna e toi tilo, ia utala ua au mai le atu. Whatsawa wa pena? Te le whewhese mea. Aisea. Anga foi leo telo le ore tala o le avatu mo le fausia o se mea lelei. Mea mausali, ma se mea mautu. Ana foi whawhamu mai le li pan mea le whatsawa tala. E va ai e tuor tatu po kalame i tua inga formati a lela angai. E tu maure lango no matter what. E tu sao i tala. Ma lia lo finangalo. Ma lia lo finangalo langa i leo i na tatalo i isa mo se tai. Na te whavalea ina le atu. Ngai la whasoronga e kau whavalea. Au ngi e pe o kai nga e ngalua mo moe lalo. Ma isia ka komea ngai la. Whapena le tala. Mai le whasioki ai au sesi. Ai a whapela ko inga whape fefe i kala. E ese me ka o fefe le kala.
nga o le vale kanga kai fefe kala ia fa'atoa fefe tangata ina ua pā i le whana i oti a le mea le fefe whaile kala ai lo le kala e benefit ai tangata uma fai toe say it ua salo le toe vatu toe ono minute ia ona mai le tatou malo ne ia fiafi ia le fionga ia le ota youth cost to pay oni toe mai o to mani tala ia o to te toe fa avaliar fa longo le tu o cost o me la toe tom faila tu e pe oa io ka ingo e no le solo ka ingo ia ku inga kanga ka fa pele loko le yanga sole pingi mea ka maki sole pingi man kiri rofa makala sole la ka usoso koe maru ka mafufu sesi fo i a o sesi fo i a o sesi ia te sile seri le valele fe mai le nga ora vanga e oi fefo ia Australia mo se valele maria ia le la tau mai o le tala ale li o tu le panga fai na ta uaila o le lo ye sili tala na fai o le tala Australia na fai ia e lo ye sili fa tasi mali minsta toe fo i sa mo e fai le tau tamao ainga le na ua makua ma sofa ko aku vai li se valili fa fonga le tala ai oni fono tanga na fia ngai male lo sili male ta minsta i Australia ai tarno inala ta vale ai fa petu le pa fa tonu mai maro ko merka fa le hanga te pelo o fe me ngai lo merka ngo nga pa ale foi ale puris lo sili male minsta matangata o official o Australia ile fa bet vale se pa langi la lika o tela tu tanoanga ma official mano a o ina fa matala mai ai tato ele fa me o man fa mai en malo Australia ko e fo i sa mo e kam fai ko e fo fa ku ko tama ai nga mo ko ai longa ma sofa Samoa ele fa vale fa pena fa ngon tala isi atu é simple isso ele va lea tu no tele fetu intala a to sila la ingutu e sau ingutu or kamano le lona ko ele fa pe fia ko me fa lenga ia kai ur malo le ma ko ke pui ma lango ia ina ia mau se man sa mo manuia ai ko ke pu le sa loko yo ko la fa lenga ele o fa la o fa ya so ia kau fa mangifi me ka o loko ele le loko leanga ka fia va ai i wingol me o loto ke fia lopo pe fa pe i me o le loto leanga ale la ngai le se va i le me o le loko po ma fau a le fa kingo inga anga le kau ka kala i upuia sorry ele me ale o le fa ia tu pe se ala o le level aulia i o fasili o fa fiara fingo ele e ko se vala aulia fa mai kala yo ma ko foi le ai ma sesi o matu le afo o kai fono fa ia nga o la vanga ka me ma ko le kali ngoma se fa o ka ko samui o le fu o le tala la sa ia le avai tima le avai sa ia nam lo i o le celebration na fai ta alolo
ta fe le ta lolo ua faaleanga toi malenia nga nu sole o le longa se mea eli aku i wiki eli aku se mea kau aku ngi mea leanga sole mai o tau ia tu te whait mai o le ngangana sea le tu i ngangana o le ngangana whaatonu o tātou mātua ia tātou lea la tuela o ngangana i le whapese o upu waleina sisi le ai pona ua what's wrong with that kao se umu what's wrong with that se vangana u to falongo me u fatu alu la tsinga kai ai me nga me nga ka ulea le mafafau a upu e o te tara no toi o upu e o te ai li tangata Samoa ele si ele ni upuleanga ele ni upuleanga me ia fa vasenga ni wala upu maso ala le me ka upu maso se maso aru fatu ponau le ka kumar mlaman ngana se masoalo fai aku kau ia se umu se maso o upu e falongo tu esa langa o kakau a le amio le pule fai so le amio le mafofau ma mio kau le even though ka ke lo le ia le fai ka foi o le sa ia le tangata ua se langa no fai so Ngon me fai so a fa per ko attitude le mai malaku kaimi uma o mai foi so le se kala ngo mai piola o kala aku le ai le mai fai kala ka fa le anga fai ka yo angi me le mai le no matne o le se le nga MC mai ne MC mai fa fianga le nga fai ilu mamauta te no le o tangata te lang ina ia le HPP ai le va ai fa penar committee o ai e mana ai mea tau fai ko kere foi sika ko le HPP na sa ka va vai pi anyway ia le o tau mai tatu wo mat paanga la ele avano ia o te fatarfat i lau piong leuta ma lo le fola manuia ma lo se fo manuia ia ma lo fo ile tawata i fi au manga luenga ma lo le fa ma lo si ke lo fo tiu te ma fai va sa fi ngai ma lau fionga i nenga te tutonu o le ainga fa le kalisia ia me se fo i tonu fa ngalo fa ma lo fi ngai fatalo fatuai ma tuele nga fia ma nga fatalo fo le nga me fainta filo ile ni ya so fi mai Melota ia ma fa tarfu mai ma falor ya se tailingolingo lau si fonga lau sunga tulepa fa malo fo ile on sai fa malo fo ile tawatai ya e mole toile fa malo mal fa talofa i tatu pa anga masani ai mai se le a fio tupu mai o Samoa sunga i whawhenga inga mo lantou whaltua ia whapea fo ia tūla toa sa molo whapea na whafunga mai. After i tele mol nei a manoa, tātou toi whasoa fo, whaisi lewa ma umi o tātou le toi whasoa. Ia, le vo o mau fo isi a lao e tātou te toi whasoa ai ma tātou tatala noa i winga i mea o lo tupu, ia ma mea fo e o la atu tupu, ia ma mea o lo tu tupu, le taimili nei, tulepa. Mo le toi lau wha malo, ma lau wha aftai tele lava i to vai ma to lima. Pa ia ma le malo le atunu. Mo le atu fo i lau wha tarofa i le awhionga i le ao le malo Samoa, ma le masiofo, ia wha pia fo i a le awhionga i le li palmia, ia ma le faltua, kapeneta umalavolo o iei tono Samoa, ia le sui palmia o le tatu malo Samoa, le awhionga i te maitai. Moripola ana rosa morio. Ia, whatalo whatua i nei fo i tu lao le. O le aso, ia, malo tu le pale. Malo le suia o fofonga so le
ku malu au le so le kio fo lo matua Pafikai. ya malo wa le sa ofisili ya mo fanua le tofu ana faina ke lola pesa ia afa pesa ia se ta amata melena mal falo Tu le paile ai no o wei ma o kilani il taimi lea. okay Ia i fuanga fa le i tulanga la bonga luenga ia me se fo ia tulanga i tonu ainga. okay Ia si vaenga le na la yona le mo si taimi na fatasi to i le fua. Ia pe o le vaenga na ai mana ia la u falonglongo tu ia sa mata tu fo ia i le fua ta to le na fai nei. Ma wa e fo ia le tulanga le na i le fua i nei. Ia Yo, o pe o to sifi o mai lunga Malaysia me mana ia la mata tu. O fai ia mo me fo o full stall ma menga. Yo. O fai ia fo. Ia ai monia sa ina imbe ia so ia ai li. Kale o quasi se fo ia sa i kapi. Ia malo. Ia se me sita to perta talo o umar talo. Ia o le tulanga na le no falongo tu ia o mai al talo ia te lo la foi la to fatali si tatu talo isa. Ai foi la le si vaenga na o la ai na o mai pen fa tau ato atu ni talo i. La o bat foi tu ia si la tu tama i markup. Ia o fale o lo foi ia sa mo ai nei. Ia la foi la o mana ia foi o le o umal talo i le ia o le vaenga fo le fai anga fo le i le ia il vai te mile ia le la vea lo kamanga le o i fale o lo fa tau mai le mark up le o polisia la ku io la ngai taua e fai ngola pisingi si pela fa causa o me ko fa kaua ka le ngai fa kaua mai mera nga le pese tuita tu por kala me ia vavi ia ole sa unga tonu al natu le sa taua na vavi o vaenga le ia ai ole tulanga fo le nana no o atu ile tulanga fo ile ale social ana i to laule na mai afa taule ia tolo i tau e valu se fulu o la to social la le to fa nei le so fa le ente nei community to lau io community to lau ile la to wala e kalesia ia au tu le pai le mo so over no tono te la tu uma ke le ai se me o sorry o matu ai fa atu mulia ia no to foi mai ina ile il fai to ia tau matu foi ile le avo le so sani e fai mai le o fio pedana i ta foi ile fa pe mai le o ai ele mena lai foi no walu ai na ono siuso leana sau fata o tutalo ia o le vanga foi la operator le auto la ile i vai mea ia ai lu file si la tutu ia stamo fam to ai no junior Pereira io junior ia junior la kiki la le titi ko ia le ile o junior vo le matua e o ia so Natali ia pe ia songa nephew o junior ia mana ia wana sa wasta matu tal noi i matu RSA ma fa so o ia la le na tu fa tau mai kalonga ai mara kala le inga nga sa bombo le sia so konga fa ka wo ku kalo a velo lo fa falif ai mai ku fa yang lang komiki ma matoi ina taste ko le pe o le ase ya fa mai lo ko inga le ka ko nga fa ka a ko mai lo ka ko kalo yo ya me foi na mo le to il fa tele la vai le il community at lau il la to foi so mai ya fa malo fa tai ya o misial ma ko si valanga o la ko e fa se ma to si val napo so ne il la to nga sai nga tu pe ya ai ona wa de sia no ya te musu fo e tu le mele da te la tu ya ai ona o tu langal na ya o si nai men na le tu pu nei talo nei tele ya o le varu se fukan kalo o ka se kupea yo
Ile ku te number wai atato. Ia awa voila. Na faile to na ial mato e kalesia. Ile asasa e fa uma ele mato anga pongi. Ole masina ato na faile anga pongi. Ia o te aloa lai fa ka me o kalo ma fa putu foile. Ia o ke la le kalesia na fai mai. Ia o fu mai ka ia o la me ia o fa ko mai la kalo ia umale fai e le ni se tulo sa mo. Iso. Ia ua whekau I ko ngua mau kalo ia ngā olfa kau mai mawhapuku. Ia ale la ua o maua lea ia I to na ile. Ia ngau ke roi o ro fai mele leide kalesia. Ia. Ke roi teling tapu e sau me ia la ka maka ka isi usoi ka ki karamoi. Leo wawai tu Samoa. Ua ia sau noanga whawhitai ere ni pārmia. I le komiti whaaforefua mai la tu uma. E se mai lana saunoanga na wha uma I ai le fua le aso ruru. A le te vai tu pe sa faisa na talo whapitoa se fono le ma mori ai le ngā whaafitai I vaenga uma. O e sa whea ngai ma le tapena ino le fua. Ia pina taula I lava I le au whainga luenga a le official leo. I le leo ina ma le teimi o le ia pe le fita te baba ai mo le acknowledgement o le whailoa o le ma le whawhitaia o le upua ia whawhitai I le atu ina o uma se mea I le masani ele tatou atnu ia pena whainawa I timi ali eni penga te whailangi ai o le winga le o le tala o le taitainga leadership ia loa whaafo I le whaafitai langa I whaingo fie se mo isu whininga le toru waso I na whenga Tu le pole se singa leo tangata na tautua sawa I loa liite. Right. E malama le lei I le tūlanga o le tautua tangata lai tautua ina le ia mea uma na whai. I le whaingo fie o le mea whai lalina po a me e alu le tai whai. Na te malama le lei al tautua le tupu mai tua I o. Nana watu la wale au mai moa enjoy themselves. I me whai. Ia alai kūl whasing ka wale lunga le awal kele makwale I loa mai a me ie. E pe o tu langal na e lai langona ele tai langal tai o ia sa whai al whai wale o le tautua. Pe o tu langal na tu lepa le foi la no whalonglongo tu ie. O la pila foi se pa ki foi le albaenga e o mai foi le na o tanga venga malu e o fia uma tanga venga malu langa ile ia se tanga venga ile ia sana ia me na fai tonu le independence ia pila la o falongo tu na ia pia I le vai foi le si va file la fai la tu se la tu fia voi ia Pati, se la tu fia foi le le na fa pe mai le fionga ile li pa mia ia ole a poloka uma ia le aso le la fa ka ko fia nga ele si va ma ia le pia la ta tia mai le me ingu ia mako ai se vali mai al ka ia malanga ia sorry foi le e fa ile e vai la ile mana ia to fo la tanga ia o le langona o le appreciation yes ole ese sengal na tu le pol tan tautua sa waili I lo e pe ia o tala fo I ale atunu ole ala le pule o tautua e te ala tu foila e ke langonga le le ia le mela ku pula lo o ngai kambala fe o isolo o makuli solo makaka vo e onga e se mai la male pol le fai mai fa tonu el pārmia ia fon fa vai uma sa mo e kai lima se lau fon fa vai kong ia lau pol e se man se mai e kau ma fai ar ko inga ngi ari yo me na soli e so soli ma fo nga ka soli ma no le ia tu le pa ila wa vai wa mata ona fai atu le tulanga fo ile o le tau fa leanga
Ia. Wa matao na uma me uma o pai ia le tau whaaleanga. Wa le ia msesi mea koea se mea ili ono, te tau ono o le tau whaaleanga. Ia ale awa uma mea te tele na whapena tau whaaleanga ai o le tupe. Ia o le whainga o le avu. O le tālolo le na whai. Ia, pei fu o au mai ito i ngā whamtalanga na fu o tupe ale a fon whawae le ua au mai whai. Ia, e pule ale malo ia. Le aise mea, o le ato e tā vale le tupe te tonu ai i. Ele o aluanga i whafo i ni atu nu, ele o lako se pālangi sau mangi ia, ko ngā sa alu mangi. Ia, ale alama e tamo whai ale si au ori le i a mako i whafo i le i Australia mangi. E kuko i aku le mea ngā, e whai mai o tā lolo e a, ma. Se pe ka lolo e o le oki o ka lolo le a, ka lolo le a. E le ia ma se me esi ai. A le ua toi whafangu le anga nu o Samoa. Le fo ua whafangu le anga nu o Samoa, ua whaalele ia sina o Samoa, me le mawhai o na tātou wa ai ia so uma. Kero. No, pese o iwa asu. I le ngofo fo se pālangi la ku whakamuse i ke le i Samoa. A whai o yengi i o whakau e ka kalai Samoa. I o ka koa Samoa lai whakau. E wero koe la le anganga le ngakupu fo ingi. Awa kungi whala fo i aka i merko wha. So le, ia minke o kusiri ia mai engi i konga ko kongi e se renche ko kongi. E se le mana i le matamata atu fo i le o toi maua mai le i e sae i aso i. Nei, te lele. Ai slaiki, Nga, saisla iki nga o kamanga o makua i mana o mia e tangata i aso ia. Tama fwela nga kaulia ke le motu leo tonga. Ia. Ia afe whakau e konga i e koe nga i e laiki. Sao lilia. Pai e la kua whi ngomea. Pai la kua i e. Le vala vo le tonga le sulu i la to sunga titi. Se upua leo aku ngi kungu whafo. O ka koua la kanga, e koe whakaua ngai e ka kumea. Ia, Ia uia e vai teimi le si vai teimi ngo la koe Samoa. Talo ai nei ia. O whaingo whiaku nga su el tupelo le i tonga ia sona. Isa oa. A lea la uka ko wawai e. Ia o le mela le na la i ona wha lafi e toi ina malo matua i e ia. A wala aso whapea. A wala me whapea. Ia o whela me na tātou wai mua i mea al malo i whai. E re, se i wanga nā o ngisua vo i e awea ngai. Lesi mea tu le pano o matamata atu i le tasi o pōkalame o whapea mai. Ia, o whela e awe i e. O whela la o awe e. Lala o awe male kapenga ka mea tu le pa. Ana whapea ni tangata e whaafofonga le lei i upu masau noanga ale au toto o au le nei. Pai mai le tala toto au. So se toto au anga luaku le aso lea toto o pea. O ia. Keu nga wal fale lea. Ia. Ile o luaku se whaupunga whapea ko au awai ia ke kele ia. Anu ka ia ka pengen ka ia maawe. Mai la ia le mamao le tō whama le utanga la ia. O lai keu ai o. Awai ei fo isi me to tonu ole fale lea. Ole ai ei fo isi temi. Po ani me tupoi. Io ia la ia fai ia tūlanga na whapena. Malisi me ke o no we sa wai le mam lama fon toi le mam lang kula e pa le mam ni mongi i me ka o malai fono le tu. Ia. Langa o malai fono ia. Na pese lunga ta lolo ia. Ia pio ka ko i fasale le anga io fui fatu long malai fono. Vai tu final alo pa nga sa fo ia ka ku kumwa. Nga suka siala, suka suwa. Suka singa fu. Ale o mai fe mai nga baku, ole upu ale fe me o fato nunga laudi. Ka fio la sore ko la mo i ka ka le u span mi sore. Ya, e failo mai ina le malama. Oi. Te fo i o tata o lai tu ton ole o le palmeni. E te tauna lava la tu malama i tu langa i o malai fono. Ai mai se pe vai lola i a anga ma to masanga ma. E vai lo fa pena.
ia on tatu lolo le ole me tu wai ia le no male no ki ngau ka dinga makamarela ia sur ka lolo ia tiro la mo fore seli fam tala mai ia afa popo la tu le si kumalo la tu le si afela auri e kon la tu le si afel vai ma fofongo ka ka a popo ai ia se fulu afe ko kiki fia fil anen ka fa no leia ko a mai ar fa popo al par mi lo ku malo ko sa ko ale si fu afe io ko ke o mai ia mengi alu ko ale si fu afe ai fai pongi sa ese sa we o ka mala ko miso ole me pito silio na fangata ona fa mamla me tantani ole Patrick lenga Patrick dai ia le malo i me ia lima o malan fa tatia le Patrick o la bala within the Patrick le ia fa vengo tu pe ia ai silia tu mbale milion ngal tu pe asa mo na mo wai tonu i mai tu pe na fa ia ole melal na ole le fi kalongo ka mai ai kalongo ka mai i fa vengo ku pe ai ngalo ya la tu silia tu mal milion to i tia fa tolu milion le tolu fa milion le tu pe ia sa mo na mo mai i tono me ia ele o mai foi se tala o so ia to ia the tourist tena la ku tourist kelo tu sa mo inga sa oleli ai kele ku fo ia tourist sa mo ngai lo so sia tourist magfa sa le le sa no ole matua i mana ia la vole ole mele o toi o sa mo i tulanga na ye yeso ia wa toi fata wa ina ia le nganu ale mana ia i ol pacing ol metule mo ala vo ile i fale nga pepe ma mal tulanga i me ole talolo e o ako ile independence ai se wa hype uma ka wa ole si pa o kia so le sa ko ngori le mo ai le o fa lo ngoto i o la e fa ingo i la lo le ole avo ole Sheraton i le no fa pe ole ko i tona sina le ai o Sheraton Maroons nana na loi i le va ia ole ka pingi melko o te le lola pe ia stambalea le leo ia stambalea oi le o pali i fo le suasu le i tau ese o vanga le mai i le fau no ina sorry ta sile manga ia le i vinga va ia vai foi ele foi ia tala i ole tau na hot na iso me tula manu ia le angi le amala ia vai ese mai ku va so sorry ma kwa i ma ngai ala vole o tau inga minga le ale adwanga le tau ia tu ile mo leo ma i ia tatu na tasia tatu wa nai mai o tamo totolo tamo ia ai e te lola bimana ele ta mention nga tulungo le ta pukala ele me nga fa no la vele tupu ai ni misa na tupu to tonu le le hideaway resort e para lingo le nai talango to misina yo ina la fa pe lena tupu ai misa le ngai le ava arta ale tortololi ale tamar tortolo ia wa nga sa api ai o ina imota ingai mota ai le venga le avo tau mesina hideaway ia ngala o ngala le na misa le anga ia ma fa le anga me fale le a piola u li potina le mo me ni mai samo oi sorry kalo o claim lunga ngale le afo le tulanga mai o le tamor tortolo ile ise tulanga le yo ai tele ni me fale nga ina
le resort nga i misana sa faituto. Ia, ole lave a leo tātou tu lepa. E ka ole māloa. Ai e tau na malama li. E umal nei teu sanga. Koe sa fu elis kau sanga. Yeah. E whaina ngi. Ngai ala ele ke kolengi ma su e pole ali mena lea ne whaina. Ai leo lo whaina nga e alole ele wa ika ia ma wha misa ia. E pēr mena. Ia na. Mena lena wha nira utala leo tai. Matua i whai ia le misani o lo mwhati tainga mele. Na malolo tuala tu loa matuale koe ongo me lunga i mea. Mea ngai ka un malolo whakamari. Sa olele. E sa loka. Sa olele le saunanga na tule. Sa olele. Nga malolo a olo le tue wa aia. Ale lopo o angiang ka penganga o whai. O whanea onga leo whai olo. Mō kuila e pa malako o mai. E o ka ai lunga o le social media. Sa olele. Esa. Sa olele ia. Le me whano no ai o la tau e whaia tu la fono. O la tau e le nufo mai lunga i o. Whaafufonga i eile atu nuu atoa. E o ai a kako i e whafo e kako ke whaalongo longo ku mai e. Le ale mele i e. Solo mua ia la tau leo mai whipunga mai lunga me ia. Maka ngā ia. Maka ngā. Ai le au mai ani mele lei. Aina an whaaleanga. O le maro e ai. E sa o ia. E sa o istama leo. O bau. O bau. E o so kur ka vale le maro. Ai wha merka la lau ka ma. Sali. E ke longa ka vale le maro. E mea bau. Ia maro e ai. O ke maro. Ia. O pe ko ke maro. I koi. Ole abu musura e ave vau pe se palangi vau or sabo. Excelente. Ia maila e tu le pai le to nga fatai tenga lina sa le le oi se fatai tenga le tele na ile oli ia. Ko lo pulo le fu sa fe miska. Ko ye lo pulo e. Wa polala le ka ape o polala le fa tau fa le anga mai lungo media o le malu. Ala ka ape fala ko. Afinal, tau na malama le ia. Tau na malama le. Ia vai i le mele na fai nei ia. Ola nga ia tanga o le HRPP na ia o. E o voin mātou, le mātou fai pule. Na voin na sa vali mai ei o i le tātou foi whaasalia. I tātou foi vai. Ia. Ela voin sa vali mai ei le ia ma stama le o lima i le ia pia ia fale le fartu masanga ia fartu masanga yo ala sa vali mai ia o stene fo le ka kalangoa ia pe ka pi o upo pe akalangoa ia vai la le mana ia tele ta vai ele fia masiva fia e se la lo fia i to nga mena ka ki o mangi si me ale o mai le tu malo aquele lo fami nga vai a fia me si o tele iba ai o tele lo masalo nga ia o tele iba ai ke ufa e moi fo se kimi ia o tele i loa tele iba ai tele na iba nga ia no vai ai esele mana i o le sangi fo si vai nga le solo mua i kama ia ia le o sa ngai lesi vai pula le ngofo foi ala fai me ia ela ngai le foi si tio langa o le vai nga le o le ai fa pe ia la tu manatu ma la tu finalo ia tatou ia ako move forward ia ka ko wai le mas ka ko me mo ngi ka kamala ko me ia Leo fola sai le lua se lau miliona nga weta la tupe. Au lele itarnoina. Lele a femi o lana ia le va ai fa so tusi. Lua se lau miliona le deficit. Le tele ia tupe fa alu ele titi tupe moa. La sau vai ile vai. Anga nei le nga out mai ile
le fono na fai ele minister tu pema male to tele o tangata i e fesili le tūlanga le o le Yeah. o le avu o pensingi masuau Yeah, yeah. ia o le ala o sau o le aso mua yuni na taunu o toile va asuau I. ka va atoa toala ina se io o le teimi e ala toile si va asuau o le ala e velsi a laulangi i le tūlanga fo i le afangita le o e laulangi ai sau tala ale avu ale minister tupe o le luma na i o Samoa i lona tala whaasolpito i molmeo o tūlanga o mene o me tausami ma le tamau ainga. E le aila o tala o ese lava la i Samoa mai laulangi ato al taimine. E o ilalo mea laulangi ma ua whaale tonu laulangi. Alai alulunga Samoa ia i lato o nala. Ia. O lo tūlanga le Samoa? Ia, le tūlanga le Samoa. O le na o whalonglongo toto ala vai le saunoanga le sui. I think o sui ko wana ia le tamali i lea. Mai o i tutuila. O le ia o lutena ko wana. Ia, ngai ia makwasi isi i a Samoa. Oh. Na matua isi i el tamalo Samoa mfoi mai. Ese le ma nei o lana wa ai. Mai mau pe ana whapea ni me whai o i ala tu. Lea fu wa o ina ila tu i le vaenga lea. Mai ia e o le apta vale. Le na apta vale e tia. Ma nei al fa amtalanga mainga. Ia va ka malo nga failanga apka vale. Apa ka ku ka o fa ki a kwa ungi mesi o makamaka. Mai le ai se mena na alu el mata vale o tele i va ai e. Le tamao a ingo sa mola o e. I se vai le. Le ma nei fale teu ina le lei o tangata uma awala. Wa matua i si e sa moa il temil nei i al tūlanga o lato uma fo ia o tutuila. Fai fo infatai ta inga ia lato ia. Mai sa ole i te maloa. A whapea e eise si mea o te whai o i tutuila. O te tauma whai e whai le tūlanga le o i sa moa le temil nei. Toi wha fo i a mea te tono a inga manu. Peila al mele. O maumanga. O le whawina o a inga. Le o atu tangata nei fafu. O atu mata i e. So le. Kele le mea ai. Ia. Ki aku koe o. Ko ki kia le isa ai ngai le isa maumanga. Fo le au ka fo fan. Ko ngā whai. Ai, a ka whewhepe anga ma whapinga si loko o lau kamo papasi. Ia, whewhe, ai oi. Ana whape ma whapena, soli. Si o te whai atu tule e pai le eise si atu nu o le te mwhai a Samoa. Langa e o mai whaatasi uma. Ia ai ono tui ina o le nei ai tu i atua. Ai, tasi a lau vai ai le meo ala i on whapel tu ina. Ia. Na mana o sui Samoa. Sui i le mea lai mana o i. O si tala na o mai te au i le vai teimina. O ana matua i a whainga tono pia. Wa amata ona o ngā kilia ko inga i tono i a pia. Tal whātai o pia. O le mea na o whaalongo i. Mga o ko inga kilia inga. Koe awa ese umalawa i a tūlanga whaaleanga nuu te tono i a pia. Ai whau e lo Chinatown inga. Chinatown? Yo, ai whau e lo Chinatown inga. O si mea na no o mai e te au i le vaitaimil na. Ia na o baba ai ai ai. I le vaitaimil na i le alua to ina na alua. Ia ai whaftai i le atua. Ona na ia intervene lo i. Ia ma tauwhi ro le mea na. O ato ai o i uta ia mātou o i le vaimele o tufu yopa maalifa. Wa maka nga wako i kama ia vo le e kilia ai whakau mea. Whakau whanua na ai la amaka nga sosolo ku ngal whau ngobe. Ia.
ai whaftai i le tua no le la o sau le palemia. O le se palemia na te fou me le mo tangata. Kongua. Ai le mo le malo, fo le na o le malo. Ina ia maua toi tupe mai fafoi, ia tunu ia fafu. Abuel me nga ringa mai o di fai mai po le fa mo muan malo. Leo fa tu por kalami. O kangaka. O kangaka le fa mo se health for fa mo se yo. Yo a ling kangaka o ame fatma. Ia. A ling kangaka o le me abe falao. Sini. Sa le le. O mato i nei Lucila tulepa. O failo e wawasa mana ia Winston Peters. Wa tu fale tonu ia le mato tamau ainga i nei New Zealand. Oh. Ai failo ai la fa pe fo ile i se fam talanga a se tasi fo o tata le lei la vai metau budget i tonu i nei. A o Samoa ua matua alu ai lunga le lato tamau ainga. Siva. A New Zealand e te tauna o e lon mai o te lola. Le lo penga maka ko inga ile fa salaunga le. Le la lo fai mai lo te fesita sa mo e o ile. Mi milo al ko inga mi milo New Zealand ai o sa mo. Or kuranga ngalawi o ko New Zealand. Ia, o tulanga na le o e mato i New Zealand. Ona la o le whamuamua ia le teila e mana ia le o le tala fo ile alta malo le o Winston Peters na fai wawasa mana ia. Ngo fo ia. Ia, whaamuamua tangata. Ai ona o le whaamuamua le malo o le teimini nei, a mato. Whaamuamua mo me fo ia awala. Awala pisingisi. Fo le inga ia pusa i lunga pisingisi. Ia ai foi le i tangata lautele ai vai la ia ina walu le fa mo i tangata lautele o Samoa le la uta to wa i mele wo ye le o matua i o 50 foi o tau fa le tonu foi 50 a le sa ni talo tupe a tonu ia la i o Samoa le e tu matila la wale le o la tu economy la ko ia la ye se vai vai le o fai ia pepe se le tau soifong le o ke o ngalo maku le tau soifong le longa se mea sole tau fa le anga ka ngi de malu so le o ma ko soifong le o ngai ka lo le o ngai kupe le o ngai tupe foi o le fa nga e avo e vai nga ta si foi e fai mai ia prices mena ia vai sa ta tauna fia vo le o le e sau malo o le avo o mo meu va bo ma kwa ma wa el malo so le kwa pau yo nga ka so le e sau malo va ari e van sulu wa fele mena mo e le ai fake ver kupele anta ke no le sitala le e fika ki ngaka me o le anga ka urso ifo o le o le anga so ai kufa kupele ku ia ai pe ma fo le kufa ku ngolo ngaka eling ku ai kupe on ma fo vanga kufa klo ki ai ai po ame la ai ia ai fale o lo le kufa ka wo fa tau ai me i fale o loa matulanga fa pena so ma ko ka iso le ka ke vale ari ia e tate alofa fo ile le il tulanga le il to ina male balanga ia fo i vaenga te lo alto ina ua to e amata na to e tau fai fo le fainga wa e lan talan fa pe ia i fesiri alang kamba ho ile ka fa so le fesiringi ave mai ia wa pule ale malo ye la ko me fai langa o la ko lo ku mal malo ia ole winga la na fam talanga ia alto ina langa ke langa le ia
E leisa nga me koe mawhai, e leisa mea la tō tō mawhai, le whaenga o ye. A tū mai la ia tātou, male au tilo ato le a mālo ese. O se suinga le lei le o ye. E iei na isu suenga, fo ile le al tangata a le sina, a se sina mai lunga, tama o le lele. Ne ia ue lunga isu suenga, fo ile a ile. Tasi iwa waluono ile, tasi iwa tolu. Na whapea na whaoa, wha malo sia, i whanua. Whanua whai tele a le atunu. Lena whai ele Westec ma mena. Umbaro le ele oranga. Ai whaoa roi mingiska. Ile me fo ile lena whapea e le skala uma whanua i lalo ole ia. Ai saingel mingiska. Le mingiska o whanua masuaf. E saingela ngai i le melea. O no winga. A whapea alu ai whale tonu. Ia wa sinia le mingiska. Ia rongo winga e o koe whakau mai o le mingiska whangu. Ia pio le tasi ngā tūlanga fuelele no whaitau atu ia i suenga ia. Ia, mal tūlanga na i le o se talo le tupe mai le vaitemina. Se i o mai le 1993. A o ai na palemia. Palemia e ti alisana. Ai ba ai e sa ilele ia tupe al malo i vaitemina. Ia le isa kalar kupe mai o mai al temina le na sawailoa i al toina. Io nai mea na le e lilo ai manatu o tātou uma nai o tātou tangata fo e se au lungai excessi mea nai toi ina nai le au sino samo. A le lai kau kam whai wha makala aku. Langa o lai sasa mai ako inga fo le ua whale kongu le ia samo, whale kongu samo. Ia. Ia. Ia mai whali poki o le maketi fau le whaf umsatni. O le whaingo upo te atai, o le whaingo tala. Mai ia se mai, la kura si mingiska fikuanga poloka e pula e ka ule mea. La kura si mingiska o a kukuri whafukanga ka ole ku whaingo tala. Eo e. Sali, uka whape sali. A si sila e tulepa. Ina ua umana te tala le whale lea marketi foule i au ta fore marketi. Tele o spaces lana ave i tua ele malu. Ona e te lele fale. E te tau na whātumu ma atula tangata e. Tele o spaces ina. Ia ara koe ngā whamkalanga whapenga ua ave umopoloka i whema whea. Oi la tangata lai atu e whaonga. Ia o tangata le atunu. O le whanau nanga nātu le pai ua umatu le si mea ai o whioso i fo whaleanga. Nā o le tau whaleanga, e hapa e se te meo mai e fo le whatasi whape mai. Ia, whamalo atu o le wā mā paule o nai mea e toi tamu whai mai ili tatu malo. Ia sa ili lea ma lea. Ka fio lai le mea fo le whape e whaleanga loka i ka se kangaka oki. E whaleanga loka i ka kangaka koki. Wa kele ka fio. Ka fio la se no winga ngale au ka fale nga ku mella lang. Ko foi per pe wan se fale nga yo ka ya eoki fale nga ok. No o sifi au ka fale nga lang son. Seli. Fa tele ia na ola wa va i tule pa el temini. Ole tatu o le concentrate o le malo il tupulanga le wai. Na ia o ina le mafau e o ese mai malto inga mafau le. For le go against everything little things. O le mele angai. Nai ta mai mea ai o for le au mai fa ke le ina ia go against ai tangata i le malo. Ai le se me ono mafa e ono fa le ton mai fo. Ia vakula iska ka vo le ngā le ika me lai. Ka ngolor ka ngā makua ku ke le wha ke le lo le mea ngā. Ia ngā lua le leo nei o langa o wha pe la ia. Ule mawhai ia. E sa wan wala o le ri o la haika. Kau ke le lo la pe o langi ngā ka. Le si kala le wha pe wha punga. Ua matua se lava le wha o ngā ina. O
o le afu sisina o le atunu. I le fu ana na umot nei. Ua whaonga se le whainga malo le afu sisina. Ke ngofo mo koe ngofo o kaurita sile vanga le ngangana o ki fifi kili. Ole ngofo kanga ngi mai upu vole le whaanuti mo moi ai loto tangata. Afu sisina o le atunu. Milan meka o le afu sisina lau fionga le uta. Ia, e whapea fo e leo mena mo mai i ngā luenga a le atunu. Na alua ilo lato malosi male afu mena. Ai tato ngofo lai whalau tele le mele atu le. E tasi ale mele e mai o tupi. Ia. A oisi uma mea fo ele leo le iei tu tonu i le mele le ile na fai. E leo wa aila iei mena. Ai sili atu le tele o le whamanuianga le ale atu nuu lana maua i leo lato wa aile tupi. E taifa pena lava mo me o tangata lotu. E fai mele lei e le lotu. E leo alu la fa pe mo moisanga kou i fo ele le fa ali mal teimin nei. E au wai e ole ale taui. E mai ele tu ale taui. Ole winga na o mei e fai le teimin nei. Ai atala noa mai mena ole afusinga. Ole ala le winga na fa mtalanga yala tu. Wa mei e fatau e. Ole tupe. Po mea ia lea le na fai e nei ia tūlanga ian fai nei. E kawalanga clarify e le uli la tau tala na. Awane ia mai a fo e le ngang kongi mai whapenga ia whamtalanga whapea. Langa e le whetau i le tūwhata singa o mea uma. Lau tilo atu i tu le papea whapea whai mini tala whapea. Le winga na tala. O whainga pifo le e no nofo tangata mwhaasuka tala. I sua malie le wharongo. I sua malie le taste. O le afu sisina. Langa o le pinga mai a wha mta upu mai le upu le li. Ua matua se lava. Le whaonga ina o le afu sisina o le atunu. Mai, pe o ngofo mwhaoloa kaua whaolongo kalo whai le afu sisina. Ai are pane mene. Ka le fenga ni malo. E linga ka ele ongi ia pe o taxpayer ale ka kurkuri. Iyo. O tele lopo ko kongi nga taxi me lo ngfoi. Tele kasi nga me maka ukia ole mai. Ye ole meki nga ilu ka mafufa. Mai fa suka fa pe o matua se lava fa nga ina ole afu sina ole atu. O fele fenga luanga ka ko la ku. O fenga luanga lungo le ia. Ia, mena. O sa me lungo le ia. O kula ko ai lungo le ia. Le la tu la fanua o le tu no la ku ko lo ele o sa mo la ke fenga luanga inga luanga le malo. Kongi o nga inga yo la lu ai. Ele va pela que o system ele va pe que fenga luanga fast food tula aba kwalo ko kongi ave uma maoi pa fenga ola malo so kiu ke nga kai o kiu ke fenga luanga ko kongi la ko pe fa nga la le malo fa nga le malo ole la ko sa o kanga ka foi e ko kongi ia pile malo o kanga la foi pe tax e ora mai fai me o sisina le afu sisina o fa vale ia ku nga kala ia sole me ku nga kala fa vale fa pe le sisina o fa nga sisel le sisina la e ngo foi fa kupu le fa lo a kau fa longo ia pe no fa ia na tangata la e tala fu ia lato ia o lato ainga matangata la e vale le la ku kau fa vale au ta le majority o Samoa wa ioina ia whainga le malo e wha mua le tangata soifua e tutono le atu. Sa lelea. Tu le pai ele vai taimi. O whai akul mapo kala me malau ka bale so laso. Oi no usu. Ele vai taimi na mafi na oi masitasi o tamaita e mawalunga i le malo i Samoa. Na whai mai e te au.
o matou tax leo lai Samoa. Te mi tonu ana tax ala tau le whainga luenga le malo. Te mi tonu ana tu le epana wale o to ye se export a Samoa. O whaile ye. O lau to tongi le maua o fesa wel tu pelna. Tanga o lai whawasenga. O whawe Samoa ni lako kupe. Lea. E le whaua Samoa ni kupe. O kupe ie o lai Samoa kaimingi. Te mi tonu ana to ina o laua o makanga ngaifi le malo to ina. O kupe e ko keo lai kaimingi. O remittance ie mo e wako mako. That is a clear cut money. O le tupe o le watu tono le tunu. O tupe ngai ko konge oko. O kupe ngai ko kongo le kungu. E koe tax sala e kupe ngai ia le tunu. Kere o e whaingi maumanga. E awe o e lafo mai ngai. E whakau. E wa koe kupe ngai ko konge oko. No. O le mea lana. Le au whai maumanga ma le au farmers ma tangata e whai papovi mena. O tangata tonu ana le sa wai a tax ia ko konge ra uri. Yes. They are working in government. But the problem there, ele o lo mie sa mong la ko kupi. Eva e vai ia la ko tax le. O fele la tutupi. E la tu ia tatou e fafo. I te mitonu ana o le to i se export. Man tu foi na lo le se export tatou. Ai fa moe i le avo. I tanta tafau. Ai fa moe tanta tafau. Ai o solo mbale Markovic. O kiro makakafa. O fela mena ama il tu pele na. Tatou le na fo ku ngai o jam. Tolu sanga le o so le COVID. O le remittance le ngau le tatou tunu. Yes. O ki le tourism, o ki le tax, o le afo ka kulenga kilinga ngau lai le. Ale ai. Oi lana fatu mua ia faltan malu. O tangata o tatou a inga lai o. Ai to tongi atu tatou nei ia faltan malu e wa e nei lo matua nai to e ina wa e. O le whainga nana whai e. Wa le ni ka kawhewa. Alela wa wa e nei a tatou tangata i o. Ai to tongi atu tatou nei. E o i mea ai. Nā le whai atua. Ia. Avel mea ko ke o i le whale inga. Wa ka fefela I lau kama ngai fai o mo le lua ia ai longa nga I se ai ngai sa mo nga la fo ai no la fo se kupe sam Sele. ia O la fo o ke le mam la po fe kong. Sele. O se o kamala ir kala wo ngalei lo mai lo na ai ngai. Ei ole tulanga na ma ua fa so ma si to fine le. Na lo mala mai la utala le fa tre. Ai fa mai. Le ole ka ofi le avu. Ia le export. Au fa ole kai me ka ofi le export. You got nothing at all. Le to ye se to pele se me. Oila le to fa mo remittances and also aids and funding share watu fafu e tunu e fafu o mena na no lai Samoa a tulanga la temini le to e sau ia le palemia ele ngata la na mowai ia me tau samia tangata ia ma I tono nu a le la to e fa ola me le ole a mai fafu e te lo fo I o ka fa fe kai wa kupu me vesi I me o ko afa mangingo ko sa we lunga I dili o kule pa fa makala mai wo me o kala vo I le kumu fa pe mai o ka fa kala mai le ka fa kala mai le remittance le ale me ka o le remittance fa kala mai le GDP le ale me ka o le GDP yo pio le fa mai o I kam fa mala le kumu le ngefu sa ngefu la ko wai ya fa Eso e wale al tala vole le fai mai wale se tupe ale vai a kwala wali ia ola la vai al wai kai 2 milionga kai milionga
O le isi nga mea fule le ke mata ria le peisi mai lungo la to ma fonga te ono no foi tu o pule o la ku pule la tu o le kwa fusu sa wea me la sa o ke mingi le foi e fei kai le mele fei mai o ke le kai no ya pela la falongo o la falongo e o ta o mele fiwa le par mi le kai mi ave kupe le kala kupe kua kele no polar kan mi ave e o ko ave kala kupe pe se pasir kala kupe pe ave kua ele kele no o kele o mokingo la so ko fa tule pole o le tulango me fa pia ile fa va vea e fai le la vale e fai le ya le vipoti lipo ele fa pe nga o le vaenga le e ko kongo ko miki o le avu o le tuto tasi ma meian fai e fai la ko lipo le e fai u mali poki am tanga luenga o matai tasi i mea na fa alu ele tu pe wa le na tu fa ho ele e ngafa le si vaenga le ma ko nga va ngafa le si vaenga le ma savan ngafa le si vaenga le io me u malona le tala tu pe le u mga tipo tala tu pe mga tipo pior kasi nga ka po le o vesi mai ai le sol kula fongo ele malo le medio ave tu pe patele ai se vaenga tu la fongo le constitution sa mo fam tala me uma tipo se tala tu pe ave ele valere va ai le malo te lo foi ele le finga leva ele malo auli ave tu tala tu pe le io ale o ve se foi ya o le longa se me visitu le pu mala na e fa le anga le e tasi ale mea le ona le ngale open ia le venga tu tala tupi wa fa le tonu tupi ai afa pe a mai fa fo fa pe le tala tupi ele ila ona wa transparency ale il be e te tau ona ilo umalava e fai ala fa te inga tu le po mene o lotu e oro le AGM o le kalesia o ingala ka nga saulula ia le o le teu tupi e o mai ato ala val talo tupi mo le kalesia ato ele ai se me fa pe tau nga i tua le talo tupi ale e fa pe na umalava le mele le fa kwai lo wa mai se kala tupi pe ya no fa ya tu le am tangol tatan no 1986 to 1993 ele ye se kala tupi al malo nga mai te se kala tupi nga mai ai se ala le mena le ona le fa ya se kala tupi na on langa il fa le ton le ala o ikal ko inga langa o le o break el va nga le mele nga umala o te pol me sauro ko malam mau matangata ele ma nga o vanga le malam matangata ni me fa pe e nga o la ko la awa a yengi me vo ele ko fisasia ya kamai te su ya la ko ya e un ngua malam mole o tata nu al termine al termine e ko su ya ilo el malo ale o manga mai tu al me e ka ko sin ni alo el malo ya se ka ko kilo ya o nga pe o ke ele urunga foi le pe o ke ile mafau e fou le mele yo ai lo si vanga nga me fou a me e va e se fa mala mangata o ke lo aka kala mala ai mo musu e mala sa o le leitu lepa mai te mafai ina ia fai se mea ina ia awaini tal tonu tangata le mele o mai e se fanga ta te leona ona fuafua e tatou nei e va ai tu fa fol mele langa o le ta te lo uma to me elo e silfia tu le pa e silia tu tatou lo atu mela tu puisa mo lo ngai tangata la no fuisa sawa stili mawatu te lo le tele o na ia wo malvanga le sabo au kala wa ku me ia alo fa sole o fenga ku polanga me sole e te ma langa tatou o le tatou te au tilo tu lava iai o le ale me tupu o le tau ke au kilo iai o samo ia mo se asa to e mo i lungo o kiwi ala wali ila lai o ia ini me fa pe ai au mai fu ele makamaka o mai ia tanga samo e pe o tu langa na
O le telefon malama sa mo lawi. E lo ku ngai ka ko. Wa mo e ko for ka kamlang i ken fong yo la wa kilo e o le tau te fai ku me. O le si mele no vaina mai le press release le Mr. le waonga. Ile fasalonga newspaper le na matu mo meo o te mia onga ono le suau. Nela avatu e lunga ia te ilo ina ia o tō whangaina le upule le Amber Alert. Peo i neif kwa i loa le meo le Amber Alert i mo meo ka miki fo i e ka piki kaka nungona wala. I mako i ngei. I laka o le winga la tala i Samoa. O le ese o kala nga mai newspaper. Ia kasi alo whalongo newspaper nga mai ese se le whalinga le newspaper. Ele se whalinga whapena le ofisa o nga meo le atapunia o nga ono le whali kongo swap. Ia se meo penga o iai. Ia koe me le whasa o nga ele mistao le ia ele o lo ku maupear kai mio wa o nga taimi pa yo tima pena. Ele o iai se alus whapenga a meo le a me fe se inga. O tala ia ima a whasa longa. Se ole ala lo te whaano no tu le paini mea. O le tama whai e whaaleanga se mea. Ai le sao. Ele ia se mea ia le whai mea o le tala alaka ke longa lai sao. Al tam whai le whai o le tau whaaleanga ai se si. E se lalo u whaango ngoi ngā kui ngā mea. O le ale mea la kau whifua o ngā pe ale iswa. E ia au ala mawhai o na oita mai ti leo. Maka paling iai. Maka paling iai ka ko sa vali ko i o ko ia o al kai mi fo ia sa vali ko i ka ia vele sa vali. Foi nga. Kuma ko ia sa vali nga ol tek ki ko mi o ka ol tek. Ko ai lo ka ngi ka sa vali ko i ka sa ia Ang ay siya wala pa e ka uyo ya ka ko sa sa vali ko i ko lo ka sa. Ano nga foi fai Yesu ron me ki ave me la sa vali ko mo sa. Pero na free man ka mo ele ngo o isa. Ai sken ki nga la ku ngo fo i pia. Ia wa ku la ka mo e va ai o. Ia ku lo ka mo mala ko skai vo e short ko e. Ai la fo i ken. O ku yo ma ko ngu. Ai man ko le o ku le o e fai awana. E ko ka la pe fo e o. O free marga ka o sa pelu ma. Marga malo rocks. O kuro kama oro sabat bali bo mali solo io short sabat bali o ile ngu o kinge nga waku lava kalo make ke o ila lo le uru fa kali ile ba ko kama sole ai saulo mal solo le maka ole amas saulo fa makala lo e free la go mai yosso la marga kale o sa pelu tuli marolako mai a sulu le ule nga ngofo sulu a marka la free so le ingwal ka kalo sa Peru kalong e vai fa ingwa umale kai piera kingi skingo matunu eso na ka kele ki ano singi sila con masinga pe mika con masinga ela kuera si kingi sila Ia ngai au de le ia me kai kiri ka wole holle kiri la au de le a pi for ne o piu fa paranga nga winga for le ma ko ia ai ko ma singi sila ke fo ia kwau ka tau se sema de ai o tau ai la vai ku ia saule ia pia ia e vai ku la long antina o nga umali mo si mel ai ngamu ai boleh ngamu faku ko mui na mewa o kupu yo dima eu pipa pala pise rasho maka dia kau abiar fa ngang si kingi me I hate Savoy wala no Savoy too many birds killing ngamu
Ai loa sing. Wa ai le mix. Ala pase ma baulom ku. Ai ia sorry. Okay, so. Ya me tapi fa makala tan ya. Ana kaki aka fu kai. Actually sao la orang ngang sao. Wa la fu kaki nge fu kai. Oh, luinga fa palangi dia kilo ngam pa. Luinga la kwat fu ya ai le. Ana makangara na ngang wasking ikim quality of kaya mako so isun. Nano pengayo di ma siya ula. Oh, auntie, I hate Savoy. What happened? Oh, there's too many birds. Paulo kakawa ay manguking. Sorry. Isa pala tika wo ele foi. Eu sou ele mele ia tika. Eu sou ele mele foi mele ngangwa tika. Don't eat somebody. Go away. Don't eat somebody. Ya malo mana yan faso tu le pa au. Ya faso income. Ya. O nei le fa umai le mato vai aso le ngana sa mo. Ya, mo sa. Ona mato e ya vai aso fa pito mo ngana vo yo o tonu o Pasifika. Onel tau sanga o ule fai ai se avo se filo inga ia fa pena fo ile avo le e fa umai ia le ngana. I tonu isim tanga wenga ia ale al malo ia apena ho ia ona wa upisi tele malesi me e fai mai ngela o li awa uma fata tia ia pokalame ole ole me e pela si mato voi vaenga ia I le si vaenga le wins ia na fai mai pe abano nei le e fai ise mato ava vo ile o foxori ia la ko fai mai ole o umanga mata tia pokalame vo I ole ia le la o man fata tia mo te sanfo e tawai ona fai la se la tu fo I ava ia wa fa pena le matu o te le ala o te mio te alo e fai e ia le ka matua maoli e la tu e la unga mai o le tu o farfenga rena o le fo na tu le pai o le tatu wanga no e ma fai ona mai isi anga no awa tatu e similar da to no umalang no o maoli yo o tato fo o maoli fo e fai fo la to fata a o te mi o le a fai mai se la unga se kau matua ia e fai le fa kau le uri e pe ia o tato e tau fe lolo la ka ko maoli isi kai e fai le o mio fa kau ai ala unga fo na kamanga soli e alua ya la unga kama ai wai lo foi la si fio vo e tule o tanga le ka kayanga pole ale umi e fa maoli la unga isa o e fa penga e se le ngau o tanga te la tu foi anu ya so se te mea la te alo e fai se ava ia no ol foi fai le ava le investe wai o ute so ni tono le investe le ngana okay e telefone na ol fai le ava na te makina le investe ya e wa kwa e ale maoli ale investe e wa tu foi ia iste mi e mauti milo fatasi ina mana ia e se le mana ia foi le o le amai fatasi o nu ia o pela o le sole fa umai tu tonu mtanga luenga mena ia ai o te lo tai au malesa ia o tai au le asoa ia mulmuli o le anu ia tonu o falo tonga ia wa o tulanga I ngaluenga malo ma company ia ma agencies foi ia uma nei fai nei la tu fa umanga o le ngata ai tasilna me selo fa mo lunga fo tonu nei New Zealand
ona e sele manei o le sangi mai o isia tunu. E sele fia o tunu o tu le pa pe a o fam talale wingo le ava. Ia. A fam tala ni fa le leia le wingo le ava I tangata ni. Te vai e sele mamalu vo le lato mai matua I fia vo le ia e te le ala na ave I me alofa vo le o kau matua ia o me alofa masaino o ma o le ula fala. E presenti ai pea uma na faile matou le ava ia le fa pena ia pe o le tulanga na tu le pole ua fai o le matou o le film la o le film o le ngana sa mo I tono ni sila I vai aso ni e afua mai maunga te tele e afua mai maunga te tele le manuia o le film o le ia okay. Oh, mana ia te ma. Whekaui ko ngua mali mele I Samoa. Lea wasila miolo langi ato. Lea la ua kuku mai kamala I lunga yo. Lea ufai to wha ma lea ufai la unga langa yei o. Ia le maunga. Kambalanga lenga kuku mai. Sau sa o ala le menga. Sau lunga le malo. Tula I mai le fionga le li palmia. Sau wai lunga le manuia. Fea na nofo le fionga le li palmia. I le pole na amatai ia me yo whaafifiang. Na nofo I le mele I tangata. Sao lili. Ni o tamaiti. All day. Na ata tua yama. You know, ele I tupu mua le mea. Makua kama kele ia o akulua sa whai mai lunga le me e makuale ia se si awa kui. A ese le sila le alalangi atoa. Hoi le momo fo loto fo le isi tangata e tau oloa ai latu nofo mai lalo o ma fia tamai te atu I fo le tatano I alai fai le pe o tu langa ngatu o ngala e afua mai il manuia e afua mai monga te tele e sa o ia le fasoa siata ma le atau o le upule misia I te tele monga te tele e tele ana fai mai fo le fa per fa punga e afua mai monga le manuia ai le o monga o mai mo le manuia Yo. a monga te tele na ia o kamalanga Ia ke lo fo ile upu fo ile le tatu atu. Ia. Le whenga le no nga makena po kara mingi ke li longa la ko mianga ngai. Ole whenga le manu ma le maunga. Ia. Whaia le manu le maunga ai whainu le maunga le. Ia. Ia. Whetau I tonu ala. Ia. Ta o foi la I le upo nga ngana uso. E lua upo nga ngana masani na tanu tu tatu por kalame ole maulalo ma le maualunga. Ia. Te vai upu ia na te whamtala ina le whenga inga lea. Ia. Ole upu le ole maulalo. E reise ka ko whasamo e ka use maualalo. I. E te whasamo pena. Au ka kung whaka kuma whaku. Umata usisiri upu e lua. Ole mau mo a ura ala o. Ele spelang sa onga upu. E te lolo e maulalo. E te lolo e nofoi lalo. E maua o ilunga. Ia. E na sa upu le tatu o fule le o lalo sa ili e malo. Ia. Ia. Ai fula i le vanu ma le maunga. O le maulalo le anu lalo le vanu. E te nofoi lalo. E te tilo e lunga ua maualunga le maunga. O lana whaaya e na le maunga. Ia. Tu sa foi pe le se mati. Le se maunga. Ai elo se panu e kero ilalo. E ki kilo i au kafa, that's mountain. Ua maunga le ua tofe, menga tau punga. O le whaia e ala le ale bangu. Ai whai mai, o lunga la le maunga. Nga ke pu e au. Nga ke pu e au. Lea leina maur, fuera kaku ua whauli mai maunga. O aula nga au nga kimu, nga mawha le au, ma kimu, na whaainu ai rola ia le. Ma ia i nga upua. Na ia te. So le menga ke vai langa ko kele o ka ku Samoa. Le la ku ke whaunga ina le upu maua lalo. I.
I maudau. Ni ke fai tau tus pa iau so. Nga himta si silo ng upo ng ngana tatu watu. Iya. Ni mau se mo a u a la ala o. Pa mo la. Ile amatare o langa o tangata ilunga. Iya. Ano ka si silo nga o lalo e amatai. Ai ke amaka lo ilunga. Nga pa usara la wani me e kam ka ko. Sa ile. Ole ke lengan ka si silo upu yo. Ke lo esepta u or tatu ngana. Awai o isi o isi tangata. E tala noa I upu la talata o ngana a lona fa ngaina. O ia. Ile ka apa ile lolo Ia vai fa pena. Le la o fa ngoto to team nga. Ia. Ia e mani fu meta por carmenia fifi. Ia. E nana wato sinta belia tu le pa fu ile il tala fu ia arona le ta fe mai ile suau ile ava arona le fa pe mai ole manuia nai nai sa wina ile ase manguia la kuila lo pe ya la usau no on manuia sa mai lu io on ta fe mai la ia le la lo tu planga ta fe mai la lo le tunu te fu ta fe tu lava I fa na witi o la tu wa ai e o la tu mai moina fo I ma mai tawina ia tu langa le o ia sa mo te minei tal si ia le lo fo le tua le afe le lua afe luas fulu o yono lima ia oi e unos fulu lima ile ia sa mo tau sanga le la sa ala fasili ala fa mun mule tu sala ale fai tau ani sila tatu inai ile theme le o filfilia le ale ma ai lau tele ai ilona fapia a me o maunga la sa me e afua mai maunga le manuia ngala wa fe me ile maunga te tele ia e afua mai maunga te tele ole va ai le o va ai ia le tatou ngana I tono o New Zealand te minei pe o tau le amana ia le au matutua o tau le amana ia lunga le malo o ina sau le manuia a tala noa le me tau porkiki o lunga I o sau le manuia a tala noa me tau ainga o le au matutua sau le manuia le ala fo na tatou te tausia o tatou matua ina awale manuia le tafe mai o ala tau fa manuanga o le me pito sili nan tau o samo kusa pele ko ye se me amai e tina por tama ya tatou ai afa manguia mai ya o e la ye upuna e afu mai monga te tele le manuia o la message nga le tau avita au le fe au o le fa ungo se ua fine man Umala high school la university seeking all different degrees there's nothing wrong with that it's better to become a degree holder but it's best if you honor your mom, if you love your mom and dad. Isa. Sa oli. Ya malea ki ke li mau kama ki ola kala fa ma nusinga le kau abelo wa fini ka yau. O le la se le siku le o onga. O e pe ke manguia fia ki ke li ke mau. E ke le alofa lo ka mama no kinga. Just a waste of time. Yes. If mat fa pen ma ta wo yo to team ngau ta fa ro te awe fo ia ma nei tele lau mau na la aveta e tu le o le mau fo na te tau fo na matu mau I matu ia matu grand kids ia wo na honor your mom and your dad yes. And your days will added onto you ile mele o ile ele o tu ye o fa sino ye o le tu o tala na tu spai e lu atu la fono na mai Yesu e kapa mai tu la fono e ono se la tu fu mon tu puele con o tu spai e fa po le malcula fo nga Yesu e kula fo le mo e ava ile tu e fa tu
atua i lo ola atua ma lo loto atua. Ia e alofa atu i le loto a oi pe oi lava ia te oi. Ai ka ngalo mai e sufa o polo i malmeanga. Yeah. Ia e ava i lo tina ma lo tama. E wha leva i nai o waso. I le nuu na fo ina mai e le ova lo tua ia te oi. Se vai la le maa ngai a kiro kango i Yesu. Koe u omi ma e le meanga. Ele mele o mai le na fundi merta pa anga ngoi i. Ia. Leo failo mai le ai o leo ma fa motino mele finga le pare mia. Le so sfuma le ono. E ave tuar talo tupe. Before au le faia le usuie fondo. Ia, nana. Ia, pe leo fa motino mai i, ia, fa tai, te fu leo mosia info mana ia mode. Lela la tala tupe tua. Ia, mana ia tili. Aftai e tūla mai i le info na, because o le me fona le o te nofu ngau la tau ia, e le va vea mina le amainga, a le la e al teimi a mai e tua, ia ai whaftai tele a mo na i paanga nai, e a mai info i le tapo kalami, ia te lepa, te tonu a le anganga ia e fita tano umi, o te tonu fo, ia e whai ai lunga o le teimi, ia le kalami. Marka, tai tele lava fo i mole avanoa fa tai atu ta paanga na tavili mai nisi a te ul vai so lente nei pola me o kupu kava e ta tu kala me voi le ia ona ufa mama le ia o le tau fai fo se malo longa le a la usuma ia ona o tulanga o me va pena e fai fo ka ko malo lo e le se me o le ia o le la na fa mamla matu ia la vo o fa tai mai sa o foi tatu ta vo fai ma tau malo lo le titi o no tu nanga me fa pea ia le vo tatu to yo mai ia le o tonu mai i mea tau foi tatu tal no ia ai fa tai atu i lo to vai ma to lima fo i le to e amateino le ana ia yo la fa long long atu i le i pokalame na umatu ia na sa ko tasi vo ia o mo vo ile le alua to lua mai ma mo fa no mana ia whaftai tele lava, whaftai il tau longo, whaftai fo il tau atai malo le tunu, tele na ia wo lo fai mai, ese le mana ia o tatu pokalami, ia, ele au tasi ale alu o pokalami, a iei ani mea fo il malo tatu i loa e tau na watu ista to fautuanga matu alalo iei, ia e whai atua, ele o whapefo ia o atu i tu tasi il tatu waenga, yo le mena e mole to faftai atu fo ile amataino el pokalami nei fo yaso mana ia le film na fitau tonu ala fola ole pe upo sa mo le wa e ia le musmusunga ala vale nganga le na laina amata fo pe na le pokalami ia le film na mato a nei le ngana sa mo ya la mato ila faftai tele lava ile anga le lei o le tua ia e le to e fasilia sa ufa mtalanga paule ngana o le tatu o tunu ia fai malu o tatu faiva malira wa fo ini tu langa e fale tonu se ilo al tau tai ile tai me so wele vasa ele ilo se tau tai le malu o le vasa ai lo tau tai le tai me so wele vasa ona sisia ela ia leo le la afa ia pio sia una to e tutu watu le tai mil nei ba fua e afua mai monga le manuia o le tunu manira afua atu le au matutua a fa manuia stanta matua ia te oi ia au ani e masor salo e fa manuia fo le tua ia te oi ia sia le tu ala lotu fa ftai atu le pa ia ma le mamalu tatu o tunu manira ia pa anga masani te ia sta mo Juliano Price ia ona yo uso laila loi oi manai to fa fine o lo fainga luenga mato pack and save ile po la lo on mato pack and save le to ia si tanga ta alu aku oso ma se me la lo yo e nga e kasi ale ba ia a tanga ta ia o kamala lo le ia ma si fia ula vale la lo yo ya wa fai foi ma fia nga fo securities la lo yo ya wa le to tinga ina ni la to me fai la lo yo na ele fa pe ni tanga ta fo aku ka fasika kaya kasi baba i merga ko kasi ka kala pu ya pe yo tu langal na yo uso yo
ia mai se fo ia le fai ele sunga i whawhengainga ua malolo ia Filippo Vili, Reverend Filippo Vili ma le whatua ia o loo whaafonga mai fo ia nane fo i le pa ia ma le mamalu lasi o whaamari atu i le mawhai on tō lau lau o tō suafa o no tātou e tō tele ai nai te sila fia le lei a tātou whailoai ia o la o tō tu alalo ai au mai o la o tō talo fo ia mai wha manuia mai le pōkalame a mātou nei ia whaftai tele whaftai atu fo i e o lo whapeon taulongolongo mai pēa i ni mea fo i misi atu i ata ua ia a la fo i so ni mai ia na watuela ia lea male whaftai tele i lau sunga tu le epa a wā o e lava le whai mata i mua o le tātou pokalame ia ngā leile tua i maua fo ia le mau a wā atai au congratulate atu i seo granddaughter ia o le a uma fo ua o le ngata anga o sesi mea o le amtanga na o le si mea ia fo ia le whalitua ia maise ia le nofo alo ia ai whapena fo ia Samoa ato lo whapeo na whafunga mai pa ia o Samoa ma kapineta i Samoa ia le ao le malo ma le masiofo ia whapea fo i le fionga le li palmia ia ma le whalitua ia whapea fo ia le sui palmia ia malo nali ia maise fo ia le kapineta ato ia whamalo whaftai atu i le whetalainga ia fiu na tu fo i le aso le o le aso le independence ia male ngafai fo ia la ua ma se ua muli ia whaftai tele malo mana ia fo o whalongo atu ua saunoa mai a fiu i se ngana ese fo i mai a Samoa i le ngana fiti ono lo tamama lo anko they can speak Fijian fluently o leva na ola i fiti a lo tamama lo anko le ala so i fu ala lo anko te minei ia e pe sili atu e tele atu lo na tal no fa fiti lo le e pe la o fia la fa lo atu wa sau no mai fa fiti al tama o fui ia malo le wa mata na sau mai lunga ia le taleni o lo fa pena no fo mata to le tunu ona wa tala ia tatu tai ia le afionga le li palmia ia me ia e fai mai e la tu va e tele o taleni le no fo mota tu tanga ia after tele lava o to e mai fo ia tu langa lava o tu to tasi le o tatu sila tu ia to lepa ia on fa to le fa pena o la u fam talanga ia e a fu mai mongal manuia o se atunu a fu mai mongal manuia o se ainga ia fa to fa peona mo pele langa leo le tua a sunga fa fenga mo la to fatua ia lo fangia le tua ia mau pele upo le tua a wa ia le fangaina o tatu mamoe a mai se ia ila to umolo fa peona ta o keusiano ia malalangi atoa ia i foi ia tu le Whaftai tele, tu wasingano malo whaftai, ia o te mana tō lewa e whaamai a ia reta por kalamene ia fiafi ia e le mwhai na mesia upu whaftai tele lo sau o lo taimi a whaavanoina ia e mamau lava ala e pitia ia lo fole atua i tele te whasoai ia au manatu manuia tele le weekend taita i le atua lo soifua ia lo whatele atu le whatua mare no whalo ile na foi vai aso ia se ia o foi na ta to e uli atu pe apule lo fale tu te ele so fu ma ola ia ta tu to e fita pa foi le ma to e fisang ia ile tausi mai ta to matai e morte ni alo fatele atu so manuia ia so fu ia ia o te manatu le na sa mo ua wa fa maina le mātou tua mo lau whawhanga ili nei vaenga o le fiafi. Whaisi umi ono o sau whailunga i ia e irita tunu. Ia tātou fifi ia ma tātou wawai leanga le lei whasoa le tua. Whai ona whailunga foi tiutem tolu i tūla ma le awha ia le tātou porkala me
o le nei afiafi. Mana tu foi ia ua whaamaliaina lau whaafonga a whai ele I whaamaliaina. Ia o le ase vai ngore ngangana, le ase upu ua le taunga malie lau whaafonga ia e aso tu wai malu I puenga. Ia tō whaamalie ia e mu alama le vau e foi le sasi e le lape ia e tatonunga ia o tatou lava tautua ma nanga whaftai le tua pe a maua avanoa e loe le statu por kalamitai au ono whamuimoe o le whanau le so tai au a whai e maua o no pinga o le a tu sao mai ai o le whale o le a whatino inai whamuimoe o le fine I le se o tai au ale ai ia tatu whilo I le susu ai ia ma le tina ia mo whanua I le aso sa alato ala so na ina matu. Mo te mine, seo lo va ai whanua. Lava le tautua mo oe, ia e tatu tue whilo ai. I le anga le lei, whai pēr ma le anga le whaso le tua. Mo tatu whilo ai tae au, pe a whai tala whia ngai. If not, then we'll see you on our Saturday, your Sunday. Ia, o le nā le mole te nei, rautou on masani tu le epa whaftaili o sua o te whapea